Arui ngashunwui ranye haophok khavai rāzangkahai saikorali ringkaphā ningkashi mili. Arui ithum service hi haophok mamānda leiya, kala khung kavā kaikhana rāzang mamānda leiya, chiwuivang ithum ringphāsa, kala rāzangkahai ithum saikorala service hi pailāk eina program hili zanglaga ungsersa kaji hāngngaiya. Arui ngazinwui, arui ngashunwui service order chitheimika. Choir seat hi Choir Choithar Baptist Church na pammi papamra. Haokaphok laali Lakui 401. Haokaphok seihā Pastor Khangkhui Phungcham Baptist Church na sāmira. Souvenir release sāmi hi Doctor Sorengam, Specialist OBS and Gynae, District Hospital Ukhrul na sāmira. Pāngran hi local church na sāmira. Arui ithum saikorana nganingkalaga choir na thānda 401 Lakui hi sāngarumsa. Wui mayākhami program sāngasakmilu da, ithumli moreiwui eina ngatangkhamiya akhamang kaja Proho Jishu nawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ithumli arui haokaphok laa thānmikahai choir li kachungkha ningshiya, kala haokaphok seihā sāmikahai ojāli kachungkha ningshiya. Arui ithumna souvenir release sāmi Doctor Soyam Kasarna atam khuimiranu, kala chiwui thili Pangran Local Church na khuimiranu. Awo ayina phāshokmihai kasā Lungshong Baptist, Lungshong Khullen Baptist Church Platinum Jubilee khamayon hi eina leishikhamei khokha sākhamei khuikharā ngasāranu. Kala mataimeithuida church na zingkum 75 rarkasang chieina ngasoda ithumwui manglārin hila rarkasang ngasāranu kaji eina ngasoda Abraham, Isaac, Jacob wui Avāva Varivara, anaomayara Proho Jishu Khrista, Manglā Katharawui ming singlaga souvenir hi release sākhamina. Mungmi khuiloksida, mungmi khuiloksida. Ina pāmihaoga, souvenir, the Lungshong Khullen Baptist Church, 1946 to 2022. 76 Post Platinum Jubilee, 14 to 16 December 2022. Theme, The God's Mighty Work, Varivarawui hakkhamahā otsak, hithāda semhaida lei. Arui ishina Doctor li leikashi pānglan sāda, teomeikha khamingai. Kala iwui side einala, iwui side einala leikashi pānglan akha mihaoga. Ithum arui souvenir release sāmi Doctor Soram Kasarli kachungkha ningshire, kala ithum pāngran sāmikahai local church la tarākha ningshilei. Arui ithumli leishilāk eina avāngarābing kitchen department pāshina special number akha mire, chiwuili ithum kasak zangmi mati leilei. One li Raringsui Kasar, former pastor, two li Reverend Simon Zingkhai, former pastor, khakathumli Reverend N Hobson Rishing, pastor, Choithar Baptist Church, khamatili President Veikhang Baptist Fellowship hi leilei. Arui kharei special number hi khuilaga, kharei sāda Raringsui Kasar, former pastor, khakhanili Reverend Simon Zingkhai, former pastor, anina atam mathang mathang rākhuimiranu. Jubilee sāda atam ngapaingai haowa yarui kishi masāmilu. Ishina thāda church wui eina rāda khaleibingli khikha maningmana, kha church na thāda leikashi pānglan teomeikha mingaidalei. Ithumwui present nao gift na hiya teolāk kahaina, kha church na seihā sākasang china khamataiyana. Rimeithuida Mun Pastor Lungreiphung Baptist Church eina apam ma kharā miranu. Oh, Ojā Mun athang kathei thai kha. Khakhanili Joseph Mashangva, President Veikhang Baptist Fellowship. Chi mathang changli Chairperson Khangkhui Phungthar Baptist Church. Chairperson Khangkhui Phungthar Baptist Church. Ana marāthuakha Hungphun Baptist Church Deacon. Okay. Oh, sorry. Sorry, sorry. Chi mathangli Hungpung Baptist Church Deacon na khangarān sāmisālu. Hungpung. Hungpung Baptist Church wui Deacon na. Rāda khalei thaiya Hungpung. Okay. Next li, Yangmaso Kasar Khangkhui, Phungthar Baptist Church. Chi mathang changli VBWF Chairperson Ukhrul Unit na khangarān sāmisālu. VBWF Ukhrul Unit. M Daniel, former pastor, awui shimkhurna rāda leikha, khangarān ta sāmilu, M Daniel. Punge wui einana, ishiwui former pastor. Ana maleithuakha, S Philip Shirui, awui shimkhurna rāda leikha. Chiwui mathangli, AS Ningchui. Chiwui thili H Luingai. H Luingai awui shimkhurna marāthuakha next li V Yuishi Halang. Next li ZS Vareyo Nungshong Khullen awui ara akhana rākhuimilu. ZS Vareyo awui naongarā. Chiwui thili late J Mingai awui anaongarābingna khangarān sāmisālu. Former pastor wui naomayara khararna. Late J Mingai. C Shangteo. Awui naongarā rangrā rākha anala kha rāmilu. Late L Hasui, Seikhor Village, arangrabingna rākha. Chi mathangli Barnabas Shirui. Chiwui mathangli L Katuingom, Nungshong Khullen. S Ngathingkhui, Khamasom. Late Z S Thanmi, Nungshong Khullen, wui naona. Kara kara. Chingai Baptist Church. Marāthu jire. Lunghar Haopam Baptist Church. Huirei Baptist Church. Ishiwui presentation hi ithumna hithāda ngarānhaida lei kha aruila. Thāda makapai mavākashung chi mathang mathang ithumna collect sāmamānlaga. Vāshungkhavai, vāpaikhavai, kashap eina tangda sāra. Teolāk kahai present na, kha atang hāngkahai thāda. Seihā sāsangkahai chi hila aman sakmeida maleimana. Ithumna, ajawui miran hi ashama next session lila ithumna continue sākhavai sāki ningshilāk haira. Ram hiwui āwo āyibing, kameoli khorumda leisā, Prohowui leikashi kahor, awui kahor chihorāda, āwo āyibingli rāhokhui. Prohona athumbing chili ngasomida, theikhangahālila mangachila ngara. Shitkasangna chāngpai sāda yuina sakmi, raikhayuiwui kuihon samphangra. Somihaira manglā kahor, manglā rai sārisha sāda, khayuiyawui thaluk kakhong, ramung kachida vāshunga, matakhak Varewui leikashi. Prohona athumbing chili ngasomida, theikhangahālila mangachila ngara. Shitkasangna chāngpai sāda yuina sakmi, raikhayuiwui kuihon samphangra. Vare wungram ngatangkhavai, athumbing khangachee malei, kachot kachāng samphanglala, athum shitkasang mangachei, phunglaga, Vare wungram semkhamiya, thot kachida masot chikatra. Prohona athumbing chili ngasomida, zeikhangahālila mangachila ngara. Shitkasangna chāngmei sāda yuingasakmi, raikhaiwui kuihon samphangra. Arui ithumli pāngrān sāmikahai committee bingli ningshihaira. Kala arui ithumli special number mathālāk eina kitchen department wui avabingna mathālāk eina sāmikahai chiwuivang avabingli kachungkha ningshiya. Arui kasatsang mi khare sāda Raringsui Kasar former pastor na atam khuimiranu, chiwui thili kakhane sāda Reverend Simon Zingkhai former pastor, anina atam hi maron maronda khuimiranu. Khamnang kaseihā sāsa. Church wui akhava akui Proho Jishu Khrista. Arui khangatha naraona, nawui mangāli, mikumowui mangāli tuikhur khani hāngshokra kaji hi, manglāna kasatmida kannā kapai leisang kapai tuiya, tui chi ning maningchāng chi. Vaoshak khavai, hāngshak khavai, kasomilu da Khristawui mingli seihā sāna. Amen. Church wui khararnao akhana da exhortation, short speech atam khami vang, iwui ningkashi ringkaphāla phongshokda lei. Rimeikapta Jubilee khuirā khamiya akasā akhava chili ningshida masotda lei. Ningshong Khullen Baptist Church wui Platinum Jubilee li rāzangmida khaleiya, khayāshi kapaiya, ithumwui field secretary, awui college bing, pastor bing, deacon bing, chief guest, society wui kathānabing, yorlabing, kala matuimibing. Nathum saikorali Khristawui mingli salam khami eina ngasoda, ningkashi iwui ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Awo ayina, awui laa sāhaira, awo Phusing, awo Lingong, awo Phusing, awo Shangai. Athumna church phāshonmi. Maphung kharara cruise phungda, Varivarawui wungram semkāmida arui laala sāhaira. Chieina awo ayina phāshok, church phāshonmida, aja ithum saikora ringkaphā nida hi khamayon samkaphangna kala, athumwui shitkasang manga eina, athumwui kaphā sākahai chiwui athei chi, aja khanuithot ithumna, awui arazā ithumna athei samkaphangna. Arui namtalei eina hāngngai papa. Shimānkahai manglābing, thida khalei manglābing, tangkhamang lungli ngozatda khaleibing, yaoshimana shimānkahai pākti kahaibing, kala makaphā chibingna Narkahaibing saikora chili huikhui khavai Varena awo ayibingli hokhuida church hi mission wui vang sākhamina. Ithumwui alungli mission li ningsanglāk kahai shimkhurla lei, women la lei, youth la lei, church la lei. Hiya ithumwui mirinli manot sākapaiya sāphung chi otna. Mei chuiakha, meikhut atung shangkai. Mei chukmithaiakha, meikhut numshong. Maningla? Chieina, mission makhalei church ya, mi chiya, shimkhur chiya, kathiya, kathiya eina ngachai jina. Ithumwui Vareshi mirinli soul winner is the greatest business of the church, of the Christian. Manglā phākakhui kakhui hili langmeida hili hakkhamei ot maleimana. Hāngmeithui kaji chi, sāphungki kaji otla hina. Kajina. Aruihon atamli iwui observation li, kala Tangkhulli context li hānglala, kathānabing hi, church li pastor, deacon bing, mission worker bing rino, development mangli interest. Development li shungchang khuida lei. Kha, thida khalei, shimānda khalei, chibingna narhaida khalei, khochopli tāzanghai, chibing vang chara matāmana. Chibing vang seihā masāngaimana, umakhana maninglang matāngaimana. Kha, development cannot save single soul. Development na manglā khala mahuikhuirarmana. Kala mahuikhuipaimana jina. Development li manglāna sakmeiya. Aja William Pettigrew wui ram, Scotland, church maleithura. Hindu na lokhui, Muslim na lokhuida, khorumkahai shim maleimana da, chili khamabingna hāngda lei. Vareshi masāthula, manglā saikora shimānhaola. Te manglābing chi mahuikhuiakha, akhama, aja Jubilee phān sāda lei. Khanuithotliva, Nungshong church hila, Sunday li khamang mashomra. Meeting ka mi maleila, thāsukida. Chieina, development li manglāna sakmeiya. Chieina, aruihon hi, Vareshibingli development na mayi sanghaira. Okathuiwui lumlaona mayi sanghaira, kazā khamangna mayi sanghaira. Hiwui vang ithum seihā sāki kajina. Mi shimānhaiakha church hi shinaina sāda khi khanāida. Kathi thikahaibingwui vang, kharingbingna leishida chara tāda. Maningla? Thikahai mina ithumwui vang chapla? Kathibingwui vang kharingbingna kachapna. Shimānkahai manglābingwui vang ithum chotri jina. Kasai kapam atam maningthura da theikhuiwui. Church kachida, khu kachida, kapā khangna chungmeikahaina. Athum chili mahokhuiakha, Jishuli makhuiungakha, Yoshili makhuiungakha, khikhanada pastor sārakhala, khikhanada deacon sārakhala, khikhanada field worker sākida. Sangmeithui kaji jida. Chieina aruina naomeikha hāngkhangai. Manglā phākhui kashapa church, kala manglā phākhui association ngasāsa kaji hi shilāka ni hāngngai, ni shilāka. Teokha khanemnao. Arui khayāshilpaiya, iwui changli matuikahaiya, Ojā Sui hi, iniwui avāva hi chinaonina, chieina sā chi kateokha, thāda kazi machu hi kateokha, thāda ngaraichā kahaina. Khristawui mingli leikashiya church hiwui yaokhoma, kala Board of Deacons, kala society bingwui kathānnabing, church bing, aja hithāda ngasamlāk kahaiya yaokhoma kasāda, apam hili yaobingli ngayur pamlaga ringkaphā ringkashi mirin khararchan thotchan hithāda leilaga, aja hithāda zingkum 76 kashung haira. Varivarana hokhuida, ana matakhak kahai ithumwui mirinli sākhami chiwui vang mamalaisa da, hithāda church member saikorana, Khonthai churches bingli, yaokhomabingli, kala khangatei khangateibingli, leikashiya ram hiwui eina pharāsanglaga ram khangateili phuvā kahaiya yorlabing, kala chimang machila ithumwui association wui kathānnabing, kala ram hili hiwui eina yaokhoma sāda ayarli zatda khaleibing, katongali hithāda hom kaziplaga ithumli hithāda phāmeikap kaji atam hi khamiya Varivara chili latluida ila ningkashi, kala ithum saikorana ningkashi phongshoksa. Ringphā kachangkhatta, Jubilee mayonra kaji hi achākum eina shākahaina. Kha masākapai vangna hithāda ngasonrā kahaina da hithāda honkapam, ngaraikapamlāka. Rāngailāk eina kharālāka, thāda aja kharā hi yang, katharan vāsi khala chang, katharan vāsamphangra, katharan iya vātheira khala chang da phaninglaga thāda rāngailāk eina ishi shimkhur katonga thāda honkapamlāka. Kha imangli yaokhoma kala deacon akha jihaowuida, hi kathāda sāusi khala da phaninglaga, kula mahailai shipāva hi phasā maringphāthu jina. Chieina, oh, phaira chila phaira da phaning jina. Chieina mavāsi kha, mavāramara da ini hi, achon thangda doctor wuili vālaga scrub typhoid yang, typhoid khanini zanghaoda, chiwui vang eina ini hi, achila maraikhashanglu jihaoda shanglui jina. Chieina shanglaga kathā marao, shanglaga, nawui hiya, ari marna shaihaida rava hithāda phasā ngazan kahaina. Khikha mathāmara, thāda ari hi shailaga ungluihaolu jihaina. Chaoda garila pharak tāhao, chieina ina cement tāhaina. Chieina ngateida maphaningmilu. Kha hithāda rāngailāk eina, vāngailāk eina, thāda kharālāka. Ishi naongarābing rāngaina chi. Chieina ishi ramnaobing, shongnaobingna, nashi naongarābing marāmala chieina. Ya, ishi naongarābingli maho chieina marāthu chi. Marāthu jikahaina chi. Da thālala, chieina Ojā Phungkan, ishiwui Khangkhuiwui pastor, ini khararchan thāda sāching. Chieina, khanao khanāli yaokhomabingna ithum hi, kaholi pastor wui apreivala zanglaga kaji hi hophalungra da resolution tāhai. Ringphai, Ojā Phungkan, kala arui hānda ishi Khonthai, Veikhangli leida khaleiya denomination ngateisālala, hithāda ithumwui khanao leida lei. Chimang machila Pungrei, Hungphungda leida khalei katonga hina, hithāda aja zimiksho hi ringkaphā zimikshona da hithāda ithum katonga rākaziplaga, Varivara mingli ithumla church vang, kala ithum sokhamila mayākhuikhavai, sokhamila pongarumkhavai, rāvāsa da hithāda rāda khalei katongali, ringkaphā latluida hāngngai. Mibingna ili marakhali, ini preihanili theikha, thāda mibingna, nani hi nashinao ngalāva kharala da kaikhana hāng chi chang, kaikhanava, osh, ojāna vāruila mararsamna se da hāng. Kaikhana, osh, phasā mathānaira se na preivala da hāng. Kha chi, Arui hāng thāda, ina ishipāvali leishilāk eina, thāda yang, ngathor ngazin, nali leishi cho. Na ili maleishimei de, da ina hāng, yang. Chithāda leishiye, leishiye, chieina thāda, kateo nganui, ngai nganuida khaleina. Chieina, ishi leikashi yorlabing, kala khangateibing, ngarānaobingla, naoda phuthuikha, gahar ngarāli, aya na mayar mathai, Varewui ngarāli, aya leishi jiakha thāda, nganui ngai nganui kajina. Kasat kasang atam mida khalei vang, iwui ningli phaninglaga, kathāda khi hāngsi khala da khamachuk atam chitharan, ithumna Bible li yangkhava, kasat kasang kaji hi, katom kasang, katom khangarok, kala encouragement khami, kala thāda khokkha sākhavai vang, khamathā vāthaiakha o ningshiye mathānai da kahāng, da chi katonga chi kasat kasang ungtāhai. Chieina hili yanglaga ngatei ngateida, apong ngatei ngateida rāngarokserda lei, kha thālala hithāda ngateida, mahāngla khurupkhuilaga, hāngsermara. Chieina ina hili pamlaga, iwui ringphāmeithui kaji akhava, naongarābing, arui master kupkahaibing hi class 10, class 5, thāda 6, 7, 9, chili tamkasā mang. Aja ina rālaga hili rākathei hi master kuphaira, engineering kuphaira. O, hi otpam sāda lei kaji hi rātheilaga thāda ningyāngna ringphāna jina. I kachangkhat ringphāi. Chieina ila nungshong hili iwui mirin, kala ishi shimkhurwui kharing kharak, ringrākahaiwui alungli, ringkaphā ringkashi leila kachungkhali thāda khangarum hi atam kachivali leiching jina. Chieina ringkaphāva leichinga. Hithādala hāngngai, ithum yaokahomabing, ina hili rālaga ngalāngda sākahai hi, ishi yaokahoma eina, Ojā Ngamsha eina, ishi local wui mibing hi, katonga hi khokkha sālada lei, mashit manolāk eina pamda lei kaji hi, iwui ningli thāda phaningkhui, kaja katom ngaroklaga, ot mangā hi tarākha sāhaira. Ningyānglāka, ringphā kachangkhatta. Kachangkhatlāka, ithum yaokahomali, yaokahomabingli thāda katomlaga, seihā sāmilaga, thāda yaokahomabingna, ya, hila sāsangngai, hila sāngai da hāngda khalei chili, thāda kathat maleilākla katom khami chi, chi ringkaphālāka. Kala chili reikasangla leipapamma. Chieina ishi nungshong eina, ishi chingai hi, mashit manolāk eina khokkha sālaga, yangkha sālaga, leishilāk eina nganaomida leida iwui ningli chithāda shānkhui. Chieina chithālāklu, kachangkhatlāka hi, Varivarana, Varivarana somilākra. Yaokahomabing hi shimla maleila zatda khaleina. Ungra jiakha shim kachili ungpamsi khala da zatda khaleina. Da chithāda nathumna yaokahomabingli hithāda leishilāk eina sākhami hi kachangkhat Varivarali sākhamilāka. Chieina nathum khokkha sāda leishi manolāk eina okthui vāphulu, ngayur pamphulu kaji hila i thāda hāngngai jina. Kachotna chotda leira. Ani preigahar hi aja hina first ministry li kazanglāka. Naramna mathālāk eina semmida lei, naramna mathālāk eina mathao hi zangngasakda lei da iva shānkhui, chivang ringphā kachangkhatta. Chieina ithum yaokahomabingli, ishi yaokahomabing hili zangserda lei. Chieina yaokahomabingli leishilāk eina sākhami, chuilāk eina khangkākhami, apong ngatei ngateida lan einala, seihā sat einala, katom khami sākhami hi kachangkhat Varivarawui sokhami leilāka da shānkhui kachangkhatta. Ishiwui Veikhang area hi leishi manolāk eina hithāda ngarumsat leilaga, Choithar hinala ishi mother church sākasāda, hithāda yaokahomana thānlagala aja lumlaolāk eina hithāda choir bingna hithāda laa rāsāmida lei. Ringphā kachangkhatta, hithāda khonai kasāwui, kala khangarum, ringkharumwui, ringkaphā sokhami chi hilāka. Ina hithāda phaningkhaung akha leida lei. Kachikathā church li vāpamlaga, khamathā, pao khamathā leiakha, O, chithāda nashi pastor sāsāda. Naramli, aramli chithāda, ya, doctor, MPS kupa, MBBS kupa haira chi kho kaji. Kahāng chak khamlei. Tangkhulnaobingva chi kahāng masaklāka chak khamatheimana. Kha makaphā shokhaira jiakha, khangam makhangashao shokhaira jiakha, ram chiwui zatkashi leira jiakha, chi chipa Simon, Reverend Simon pastor sāsai chi, aramli chithāda shok china, aramli chithāda khangam makhangashao chi shok chida. Da chithāda kahāng hi Tangkhulnaobingva hāngngailāk kaji thāda thei. Chieina iwui ningliva, ina phaninglaga, ina John chapter, John wui kakathuma chithi 1 wui 3 wui chili, 2 chili pākhava, John ara chang, phongkhamena kakapi, chithi kathumva kakapi, chang ara da hoi, ana kahāngna, Gaius kaho ali. Church wui kathānna ali kahāng. Ya, inaongarā, nathum khamashung eina okthuida lei kajili langmeida iwui ringkaphā ningyāngkhaung maleimana da John wui chithi kakathum chapter 1 wui 2 chili kapihai. Chithāda ringphāna china. Chieina Nungshong Veikhangwui eina MBBS, MCS, IPS officer akha shokhaira jiakha, ithāda ringphāna chidala. Ya, ringphāi chang da ithāda phaning china. Kala arui khānda, o, aram chili chithāda khangam makhangashao shokhao chi jiakha ningchot maringphā. Aja Varivarana somida Veikhangwui church bing, kala hithāda Nungshong Khullen Baptist Church, Varivarana hokhuimida zingkum 76 kashunghaira. Hi kayākha ringkaphā, kayākha ana leishida ithumli nganaomihaira, ithumli ngakuimihaira chi phaninglaga aja yorlabingna katonga ungserdalei. Athang ngathor laa kasā hili ram hiwui ngalānaobingna kakasā kasā. Yanlaga ayarwui ngalāmang, ram hiwui ngalānaova kathummang sāsā chi chang. Laga chimang machila yorlabing chiva i kapam atamlila 90 lāngda yorla sāthuihaina. Aruiva 100 lāngda leira. Da hithāda leikashiya yorlabingnala leishilāk eina hithāda ungda, ishāva ishāvā kathāda okthuida lei, kathāda ringda lei, ishi iramnao kathāda okthuida lei khala da ringphālāk eina unglaga hithāda seihā ungsāsangmida khalei ringphāi. Nathumbinglila arui khāng thāda ringphā changkhat lei. Nathumna Nungshongwui kathāda ringda lei, kathāda okthuida lei, Vareshinao akha sāda okthuida leikha, khamashung khangarong leikashi chi khami pheokhami chili akachang sālaga okthuida leikha, maokthuimada lei khala kaji hi nathumna church li avavana ringchitheida khaleina. Chi nashāvali leishida, ramli leishida sākachitheilāka. Kachangkhat nathumna leishiya jiakha, preiva hi, ngalāva hi, Vareshinao thālāka. Yangngaināya, kashok kazang katongli zatta da hāngda khalei chi, church wui khayālāka. Avavali chi kayākha ringphāngasak lei. Kha, o, shanao chi, preiva chi rālaga maphākhuimana, kashok kazanglila, shangnao ramnaowui, kathā society wuilila mazatlāmana jiakha, o, khipāshanao do aramnaona, khipāshanao ashanaona da avavali mai khayā makāngasakna. Da aja hithāda nathum rāda khalei hi ringphā kachangkhatta, yaokahoma kasāhaoda iwui atamlila rāhaokida, iwui ningli thāda ringphāna haokida nathumlila hithāda hāngchiphun khangaina. Chimang machila, kahāng thāda Veikhang hi hithāda aja atam hitharan Tangkhulwui kazāt hi ngatei ngateida athang khāng thāda ithumva kakatom pāshiva chākha Tangkhulwuili makhalei thai. Chieina kaikaklaga ngatei ngateida TBCA, TNBC khi mamei khala leiserlapai. Kha thālala Veikhang hi akhana ithum akhalāk kho da, tarākha kongra akhawui eina mangda lei kho, kala ithum akhali okthuida lei kho da, ringphālāk eina ot satrumda khalei hi, theilaga ringphā kachangkhat dei, hithāda khangatei, mibingnala, area nala, STNBA nala, TNBA nala, khangatei West nala, katongnala, shikhui khavai, tamkhui khavaila sāda, khokkha sālaga hithāda ringching khavai sālu kaji hi, hithāda khararnao machisālala, rameikap kaji machisālala, iwui kasat khangai, iwui nathumli sāngasak khangai hi hithāda hāngkhangaina. Chieina ithumna Second Chronicle wui chapter 15 wui 2 wui 1 wui B chili yangakha ithumna hithāda pākakhui samphangai. Varivarana Israelnaobingli hānga, He Israelnaobing, nathumna ili phākhava samphangra kho, samphangra kho. Kha kalikha nathumna ili horhaikhava, nathumna ili malaihaikhava, inala nathumli malaihaora da hānga. Ishi phaninglaga aja ishi Tangkhulnao, kala ithumwui naongarābing, avāvali malaikahai thāda, avāvana chiyākha leishida ruikālaga, rarkāngasaklaga, aja naongarā kachungkhana avāvali chara tāngasakda khalei hi, i phaninglaga ningchotlāka. Phaninglaga wukhananglāka, iwui naongarālila phaninglaga, ya, naona hithāda khamachithā kachangda phaninglaga chara tāi. Avāvawui leikashi, avāvana chiyākha leishida sāmikahai chi, satta makakhuiya, ningkashi makatheiya, avāva khipākhala da makatheiya chili, avāvanala malung ringlāka. Marakhaliva nungaharlaga nothākahaina vai. Ningkhānlu, thingai thiranu, nawui zatkhangai vākhangaili vāhaoranu, ningkhānlu, na thingai thilu kaji, avāvawui khamor einala matuikashok ngavai. Da nungahar ngarok kahai chi saklāk haowa, ungshit kaji chotlāka. Ava naongarābing kaikhana chi ringkaphā sālaga, khamathān sālaga, ara i ishāvāwui atungli pamhaira kaji thāda, hāngnala makhuisang, manganālākla zatthuikahai lei. Ithumna Proverbs wui chapter 29 wui 1 chili pākha, hāmachinchingla makhuikasang nao chi, a chi, kashuirak eina, kashuishak eina, mapokhailaga khikha masākhuipailuimara da hānga. Da chi ithumwui naongarābing, ithumwui naongarābing, pastor bingna aruihon chotmeithui chi khikhala jiakha iwui ningliva, chāmkhamambingli hāngkhamachin hi chotmeithui. Hānglala pastor akhana hāngphalungki kajina. Khararnao akhana hāngla ai chi hāngphalungki kajina khangachāna da khui. Khararnaobingna avāvabingna inao chi mathālu, mathālu jilala khangachāna. Chiva thāda athum hāngphalungki kajina da khuilaga makhuisanglāk kaji thei jidala, lei jidala. Chieina, aruikhan thāda ina matailāk eina hi hāngkhangai pava. Chiwui vang eina avāvabingnala nungaharlaga nothākahaina. Kha hi danger sālāk kahai position li khaleina. Hiva thingai thiringai ring kaji a ringphākahaina kha kolashi kapaiya, maleishi kapaiya, mayangsang kapaiya mirin chili okthuida khaleina. Chieina ithumwui naongarābing, chichang chi masāphalungki kaji ot. Chithākhamei eina Varivaranala china, ithumli hāngmachinda khalei, ithum aja nganākakhui atamna. Mathingrik eina mathālāk eina nganākhui chi atamna. Nganākhuilaga mathāda manganāla kathā ina shi khi matui khi sāi jiakha, kathākhala malailuira. O, chithāda kahāng thai kaji hi. Hina problem sālāk eina Tangkhulwuili leida khaleina. Mathāda manganāthu kida ashamang matui phapha, hāng phapha chieina khon zarhai. Mathāda manganākhui chieina preivali, gaharali, khipāli vāhāngsang chieinava maphākakhui tui chi khani kathum sāthuikahai kachungkha lei. China. Chieina aja Varivarana ithumli hiyākha leishida ithumwui mirinli sāmikahai hi. Ithum kachangkhat eina Varivarali ningshisa, Varivarali masotmisa. Khanao eina tangda ithum Varivarali mamalaisa. Ithumli ana leishilāk eina sākhami hokakhui atam chi ithum mamalaisa. Varivaranala nungahar kahai chitharanva, ithum Varivarali nungahar kahai, Varivarana, cho inala nathumli malaihaora da kahāng atam chi rāshung kahai chitharanva danger sākahai. Aja Tangkhulwui mirin, Varivarana ithumlila malaihaowa da. Varivarana ithumlila Ithumna ali malaihaoida, ithumna ali nothaoida, anali ithumli malaihaoida kaji hi iningli chithāda rai. Chieina, Varivarali mamalailākasei. Khanao eina tangda Varivarali horkahai maleilākla hithāda okthuivākha, kachangkhat eina Varivarana ithumli somilākra kala church hi, kala ithum veikhang hi, apong chungkha eina reikasang hi leipapamra. Nathum ringphāda lei jiakha ila ringphā kachangkhat kho. Veikhang hi, nungshong hi, rot marāda lei, khon zārda lei, ngamang shaoda lei jiakha i maringphālākmana. Athang khang thāda ila hiwui mi tākam eina iwui ninglila shimkhurla chithāda leipapama. Chieina chapda lei, khanangda lei, ringshida lei jiakha maringphālākmana. Chieina chipa chi, arui khānda Varivarali ngavaplāk eina, ya veikhangli kathem kashāng, kathangkhamei hiyākha shokhaira kho, akhava officer hiyākha shokhaira kho, athum khokkha sālaga ringrumda lei kho, athum katonga leishilāk eina leida lei kho da shākhava chi Varivarawui ningyāng phunglāka. Chi i ringphāi, Jubilee hi mayonda, leikashila mataisangranu, khokkha kasāla mataisangranu, katom khangarola mataisangranu, pheokhami chikhami chila mataisanglaga reikasanga church bing kala area la ngasāranu kaji hi hithāda hāngngai. Ina atam kakhui hi, mi hi tharukna, kha thālala mati mang haokida mi akhawui chi khuinar kahaina, chieina ningshilāk haira, kateida maphaningmilu. Saikorali Varivarana somiranu. Arui kasak sangmikahai ojā khanili kachungkha ningshihaira, apong tarākha eina ithumli kasak sangmikahai chiwui vang kachungkha ningshiya, naniwui ministry kala naniwui shimkhurli Varewui leikashi chi mavātlākla tāshungmichingranu kaji hāngchiphunda lei. Arui ithumna KKL number 123 hi sāngarumsa, choirna thānda, verse 1, 2, 3 hi sāngarumsa, chiwui thili, kasak sangmi kakathumali Reverend N Hobson Rishing, Pastor, Choithar Baptist Church na atam khuimiranu, chiwui thili President Veikhang Baptist Fellowship na khuimiranu. Ithum saikora nganingkalaga KKL number 123 sāngarumsa. Saikorana pamsa. Sermon present sāki kachi maningthukida, i azingpali khuihaoga. Khararnao khanina pulpit kākhuimihaira. Iwui vangva kateokha huikahai hi kula khamahaina. Achava thakmeida haophokni chiva maungnangmara. Aya ngayā tamangting kahaili shokkahaina imang eina. Mongsor ungkān kaja ahar ringkahaina. Thālala program pana masāpaithuda ngacheelaga thāna ungphalunghaora mada shimli ungpailaga angathor Hungpungli ngalā shakazā shoksanglaga phākazāva manang thathamara. Iwui program akha chili zango. Ai, cake blessing changva na mi, na shokkhuimida thālu jida, chi shokkaleoda totot kaji nathum phāzāsa rāsa. Kitchen li maishālāk eina zang kaji Ojā Ramyo, kula mahailāk eina pamsa jo mazārangda, tarākha totot zākhuilaga kākahaina. Ringphāya. Ina khayā shiphalungki kajiya pastor, awui khamayāwui alungli committee bingna ningmachānlāk eina hikathāda post platinum jubilee nitreli kasat sangkhavai program sangkhami chiwui vang, imang machila, iwui member bing, kala ramli pamda khalei member saikorawui mayuk eina ringkaphā ningkashi kachungkha mida leiko. Ithumna tui shichinlāk kahai kala hi sāching kaji pānglan kala ningkashi tui khami. Ishi Tangkhulnaona masālāk kaji, kala hi sāphalungki kaji otli makasā khaleiyo, ningkashiyo. Ithumwui program saikorali mapung phākhangasak, mirinla, manglāla, phasāla, chikatmilaga ithumli ringphākhangasak, sei, ho, har. Athumliva ningkashi khipākha mami kaji. Kha kachangkhat athumli hi mi, athumlila mirande. Ningshihaira kho mirin chikatmida ithum penlāk eina zākhuilaga program success sāda leiko kaji hi. Ningkashi mingai kajila. Iva yarui saikorawui eina sului eina hokli ningkashi kachungkha mihaora. Aruihonwui kakashung atam sāhaokada ashāmei hila YouTube li zatluisāra. Kha ithum mayar khamathābing hi, iya media li tarākha manganāngai kaji. Maramva, ipreiva ning teohaipāshina. Hithāda vāmatui, vāmatui kaji eina samphanghaida call la tarā rāyo. Chieina ina ashipaiva da i media li tarākha maleishina kaji. Thālala ashiva manlāk eina mamanla manlāk eina thāda nganinglaga matuihaora ma. Ina kasā kayangda laga, ishi Tangkhulnaobingna thuklāk eina seihā sāki kaji akha lei. Aruila seihā sāki kaji akha lei. Chiya, hikathāda meeting li zatakha matailāk eina ngashunwui program hi penlāk eina sungutlaga, pilaga thuklāk eina nganākapam mi lei kaji. Kapi phupailaga thuklāk eina nganākapam. Athumbing vangla mass prayer kasakchangda sālu. Ningshilāk haira nathumna ringphālāk eina rāpikhuilaga, ringphālāk eina rānganāmida khalei hi, pida khaleibing saikoralila ringkaphā ningkashi mida leiko. Ishi officials bingna ningkashi mamithu, mamirasālala thāda ina chi mihaora. Atang ishiwui khararnao jihaosa, kharewui speaker khaninala mathālāk eina machan sangmihaira, kasat sangmihaira. Aja zimikshova zingkum hirankha nganaorāmi kahai, Kala haokaphok atamli, chochir eina chārala, sairanrala, yāngla, lanla, chikatlaga, thānzat kasā ishāwo ishāyi ngarā ithumli mangarumthura. Mawon sāthuihaira. Na gahara church vang malung ringlāk eina chāra tālaga seihā sāsanga, kha aja ithumli mangarumrāthura. Na preiva sāsanglāka, mangarumrāthura. Khanuithot ithumna machukki kaji kachangkhat sākakahaiya church. Church wui leida khalei assets hi iwui mathuizanglākla, khanuithot ithumbing? Ina ngaran kasangli iwui yāng pangshap zanglākda leila? Khayang chitharanli, yes, kaikhava zangda leira. Kaikhava mazangphuda leimara. Ithumwui vang ngaranmi kahai saikora hi ishāwo ishāyibingna ngaransangmiser kahaina. Athei pāngva ithumna shaikakhuina. Aja ishāwo ngarābingli khayākashi misa. Ishāyi ngarābingli masotmisa. Kala founder akha sāda, pioneer akha sāda, ya ishāwo ishāyina thānda, ishāva ishāvāna thānda, hithāda zatsāya da khararchan, souvenir release sāmihaira, history la leipapamda leira. Kha chi yanglaga, naongarābing, nashāvāna, nashāwona chaka choda sāsangmi kahai chi, aja naongarābingwui mirin kali zatda leikhala? Hi akashida machukngasakngai jiko. Naongarābing khamahai samphangda, otpam khamathā samphangda, mi kharing ngasāda, ashangvawui vang kankhana khutlai ngasāda lei jiakha, chili sokhami zangda leiya. Kha, pokazā mirinli okthuida, maikashi vaikashi mirinli okthuida, ram kakai katekli zanglaga, khon kazār mirinli leilaga, a khaleiwui vang eina iramnung shongkhon kazār, a maleini chiva chingri haira da, chikathāda mirinli ringda lei jiakha, wukkakhanang, khokhamahā mirin ngasāhaipai. Mamashungda leira do, mashungmarāwa. Ina lairik akha pākhuiyo, Jubilee khamayon hi kachangkhat kharing khikhala? Phasāwui ringkaphā, lumshilawui kasāla ringkaphā akhana, ngarumkhuiserlaga athang hāngmihaira, yorlabingli address masāluike, yorlabing ungngarumserlaga morsonglaga Varivarali masot khami hila ringkaphā akhana, kha lairik chili kahāng pava, Jubilee khamayon hili ning khangatei mazangthura jiakha, chāmanglaga chini makasangthai chi, lamtinghai chi. Chiwui vang eina machukki kajiya, ina hi present sākhangai, ina appeal sākhangai pava, yanglu. Phasāwui ningngaimang eina, lumshilao eina, ichichāwui ningphanin eina, iwui group, awui group, ishi party, ashi party, ashi shang, ishi shang, da chiwui kaphaning ungshung khavai, phasāwui ningngai eina mayonda leiya jiakha, kathemnaobingna kahāng, Jubilee kupkahaiwui thili, mashoilākla problem rārāsāra. Hi hāngshap. Kha Jubilee khamayon hi ya ringkaphā Varivara. Zingkum 76 mayonrākhami chiwui alungli iwui khangazan, iwui khavāt, iramwui khavāt khangazan, manglārinwui khangazan, ya, thālala nava mahorhaimihailākmana chang da, ithumwui khavāt khangazan leisākha, Proho lumashanda kapheomilu. Ithumli yonhaira kho da, ning khangatei zanglaga, Jubilee mayonakha, Jubilee wui thiliva, ashon kashok thāda, tarākha shonshok rāsāra. Mashitsangmarao do, shitsangsa. Khikhala chila, hiya khamashung matuina. Ina kasā khayanglaga, iva tui khala kho. Laga, iwui tui matuili, chaikhui theina kaji. Hāngrot, hāngrot mihai. Chikathāda sāsālāka iva. Ina nganam yanglaga, nathum hi kachangkhat aja Jubilee khamayon hi ringphālāk eina mayonlākda leika. Kateokha ningli chukkhara leilakha mayonda lei do ishi Nungshong Khullen. Ina machuki. Ina phaningi. Angayā kālaga, thāda haokaphokawui service kazanglaga, anganam a meikhutva shokda lei. Meikhutva shokda lei. Anganam tarākha mamathāmana. Mamayāngaira do. Anganam a leishilāk machināranga. Ringphālāk machināranga, ringphāda lei, kha ringphāchaowa, climax happiness makashungrangmana. Khina, aja 76 years kakashungwui Platinum Jubilee mi himang eina mayonpairala? Tangkhul ahupva zanglaga, mi hi akapi khavai masamphangthuwa chi, zat mangachangthuwa chi, for example, mi kachungkha mayonda church pheikhai haowa chi, chini chiva, kazingramli khalei Varivara chi, matakhaknaida ringphānahaora. Kha ajawui anganam mapung maphākharaiya, ithum katonga kazingramlaga mamayonthumada ringkaphā khavā thāwa. Ajava katonga ngarumserlaga mayonni chiva ringphānāra. Kha ajawuiva, ashi, ishi, ashi, nashi, ishi pashi, ashi pashi chi leihaokada, kaikhana AK singhao, kaikhana pistol nao singhao, hina maram sāda makap kashokmang mada. Ila ningyānglāk kahaiva, ningyānga ringphāya, kha ungchao kahaiva chi, satisfaction va chi, leilāk kahaiva chi masamphangrangmana. Ina hāngda khaleiva, nathum iram Nungshong Khullen member saikora, yorlabing ramli zatkahai nathum saikorali, pamda ram hiwui alungli virus akha zatda lei. Church wui alungli virus akha zangda lei. Computer kasingbingna thei. Ina documents save sākahai, virus ngaiakha documents kasho chi shoshinai. Shohaisālala mamazai, mashengkhararla lei. Khina, document set masākasungnila sāsang kazakzak kahaina. Kha virus zanghaokada, aga chi zanghaokada, i document shoki kaji shoshilāk haoda. Hiwui problem hi, aja khanuithot ithum hi, leida khalei Vareshinaobing, matailāk eina Baptist wui shimkhurbing, aja hina problem sāda ngashaida lei. Aja hina problem sāda moksha alungli kazikna akha, chi khuishok akha, shurshok akha, rai akha diya, chi zangda leilakha eina tangda, phasā mathān mareo chong eina mangareorarmana. Manglā ringphālāk eina ngaphaolaga Vareli masot mamirarmana. Khina, aga china. Khina, moksha china. Aja ithumwui moksha chi zangserda pamshonsila? Masurshok rānangla? Virus chi, ara virus sāshimit khavai, chi phāthar khavai leisila, kalo sanghaosiyo. Ishi ngarā, Mother Church akha sāda ringphālāka. Ina Choitharli sāngda mapamma history, ya history pāngailāka. Iva kakha leoda Choitharnaobingna lānga. Ya, ojā nawui message khami chiva, iramnaoliva, nana theimeikharhaira. Iram history va, kathāhaoda, nathum history mapāla. Nathum mathāda shur kazanna, iva kakha leoda, ramwui history kathāna da, iva Golden Jubilee la pāyanghaira, Platinum Jubilee pāyanghaira, Silver Jubilee la pāyanghaira, mibing chi, ina chi history kapā chitharanli, Choitharna hili Mother Church sāi kaji hiva, ringkaphā akhana. Ringphālāka. Kha, athang ina hāngluila, avāvana flag akha sing. Anaomayarana flag akha sing. Flag khani singlaga kazatwui khamathā khi leida? Mother Church akha sāda phālāk rāzanglaga, rāya kharā eina flag khani azingli ot sāsāakha, avāvana flag kachar sing, anaomayarana flag kahung singlaga, zatda khaleiwui khamathā leilākla? Hi ringkaphā leira? Maleisāmara. Chinanei, aja ishi Platinum Jubilee mapung maphākharar chi flag khaniwui azingli ot sākahai hina ithumli kalāshing ngasakhaowa. Chiwui vang, kathāda sākha phāra do? Khi sāshok ngasakngai do? Kathāda sākha ithum khokha sālaga Mother Church, avāva, anao, khokha sālaga zatngarummi chiya, ngai jingphāmei khareya. Naomayaraliwui birthday khamayonli, avāvali kaho chitharanli, avāvana vālaga, ya, inaomayarawui birthday da blessing mira da ringphālāk eina vālaga, nao china, avā, nawui, na ajiva, nali blessing mamingasakmara, avāva makhangatei, ali kapharā avāva blessing mamila, mi kateiwui avāvali hokhuilaga blessing khami chi, avāva kayākha ningyāng ungmarao. Anao chi kayākha ningyāng ungmarao. Blessing khamiwui anganam chi kayākha mathāmarao. Chine, iva hi thuklāk eina machuk ngasakngai. Atam maleilui thura hi. Atam leini chiva, kapik khayānglaga sāzatda khalei thought, achiwui. Kaikhava mik pilaga thuklāk eina nganāphok leira ko hi. Mathuknāsa, thuklāk eina mamachuknālu. Nathum kha mathumla shāda leira, ishi Tangkhul Baptist wui shongzali, matailāk eina association wui shongzali, aja affiliation wui maramli, katommeili MBC Council kapam atam chitharanli, vālu kashā eina, yo, chithāhaira chi, chithāhaira chi da mi kachungkhana khararchan sāi. Ajiwui kasar kashangli maram chi chang chiva, ojāna hi rākāng mapakmana chi, chi sālapai. Kha mina mibingwui tui khuilaga sakharatlaga sāzatda khalei hi, ina hi aku hi sāthatmingaina jilo. Khiwui vang, avāchan khangazekla mamazangma. Tui vāmatui kasangla mamazangma. Kha iva vāzangda. Doctor Holmangli president li ngakhunta khavai sāi chi da khangazek chi. Yes. Floor wui eina chongshoklaga, stage li vālaga, vākhamatui chi khipā? Ina. Step down sāhaolu, President, Doctor, ara Doctor khuihaora awui mingpho, Reverend Soprano hāngshoklāka. Kahāng chitharanli, mibingna, kachikathā mi, amila pāngngailāk kaji, kha media li sāsilihaora. Tanthokro, hatlo. Vareshi pastor bingmang church alungli tui chi rāvaoshokra sāda. Chieina ya, masāpaimara da, kachangkhat i FM microphone pa chi phākazatna. Kha chichang chili microphone haimei i laksa chongshoklaga, i mangā shoklaga, shokmatuida. Chieina athumpana president li shaidaki kaji chi hina kada phorkhuili zathaoda. MBC li kakhane council pamlida. Chili tākahai minutes bing chi review sālaga, action review sālaga, khangazek chitharanli, Tangkhulki affiliation ki matangli tokra. Khipāna president maramna ojā Khaba. Hiva Tangkhul eina Tangkhul vang ngazek haolu. Ishiwui council li mangazekluimara da achakum tākahai mila close, next agenda. Da kahāng eina ishiwui Tangkhulnaobingna, ha, da made, Tangkhul ngazek haolu. Chi kanshok kahai eina, mina tui kachungchung matuishokra sāda, WhatsApp li leiya serve sāda, kha, kasābing chi, chān khangazekli vākazā akhala mazang. I vāzangda ina i tharlāk eina kahāngna. Tangkhul khokkha sākhavai, chikha ithum cho TBCA, TNBC, STNBA, NTNBE, NTA, ETNBA da leida khalei hi cho, akashimang kakhum eina seihā sāsa. Chaoko. Kakhum eina seihā kasā hi program semsa da TTA Director Doctor Banner na makangkao ho. ETNBA la, no, NTNBA la, STNBA la, TBCA la, TNBC la, kathānabing rāsera TTA office li. Rālāka, ya leikashi khararnaobing aja theilaga. Ila, i, Doctor Mingthing, Ojā Jonah, Ojā Mingyao, Ojā Rally, TBCA wui representative sāda i vāzanga. Khararchan sāi. Hi thuklāk kahai, khokkha sākhavai maram hi kachungkha khararchan maningmana. Tangkhul Long President and Vice President anila zanglaga rāi. Ani mathālāka ningkazālāk eina ani rākazat zangmeiya. Hi da rāshokda, chiwui thiliva tui kachungkha matuida, chān khangachekli makazangbingna ngachek sāra, zanglāka. Chiwui vang ina nathumli kachangkhat lākla kaji, ina tharda ina hāngmingaina kaji atam maleithura. Kha thālala, mati phāphā kajibing hi phāya da makhuiasa ishi khanuithotbing ara. Kha khamachukabing, khokkha sākhangaiyabing, oneness in Christ, Khristawui mingli akha kajili nganur zatda khalei, arui ithumwui khayāshikpa Reverend Phungam. Khanuithotli, ana organize sālaga aja TBCA, TNBC, STNB makhaila, khanuithotbing pastor, mission workers bing chongshoklu. Football tournament hi eina, football eina ithum mobilize sākhavai sālaga, akha sākhavai hotnāsa kaji, achonthang changla Kampat Khunou, ishiwui ETNBA na, ashina rumida ringphālāk eina program vāsingkara. Arula March, Chatongli na, vāchakan shokhaira. Chatongli sākhavai sāhaira. Khanuithotbing ithum chongshoksa. Khina, meikhut nganamkashi chi nganamshon machiluisa. Khayang kazāvaiya. Sinus khaleibing marvaiya. Kathara fresh sālāk kaji masi ithum kazās. Khanuithot ithum machuksa. Chiwui alungli, aja Mother Church akha sāda, iwui nao jaora. Lungshang Khullen Baptist Church li chiphun khangai. Hithāda pamshon maching ngasakngaimana. Khayā kamaikha eina pamngasakngai. Ina akha maungra iwui naowui birthday li khavā chi, kathā kaji, ya iwui nao ringphāmeikha rāra, shimluila mathuisanghaida, ngaransanghaida, shimla tolan shimsālaga, kashak kazāli thāda zālaga, hithāda ringphālāk eina pamda leiya da, ina unghāngnikha, yo, saikorana ringphānāra yo. Kha kathā, nawui naowui birthday li khavāva kaja, ai, ishi ngarā, chotlāk eina pamda lei ko. Vaishilāk eina pamda lei. Ngavai khavaiwui katang, zā khavaiwui katang, chiwui alungli, Vareshiwui alungli, masātheina athumda, alungli virus zatda leihaoda, china athumli ngashei pamda, Vareshi kasāwui mapung kaphā chi, makashungrana pamda lei yo. Chithāda pao ungmini chiya, mibingna kayākha ringphāra, kayākha wukkhanangra. Chiwui vang, iwui kasar kasang hi, tui khāvāli haira, iwui tui khātheina haida. Kashap eina tangda, kathāda sākha phāra khala sai da, khararnaobingna, machuk katheibingna, mathālāk eina machuklaga, aja kaching milaga leida khalei khararnaobing, nathum saikorali iwui appreciation leimida lei. Member saikorawui katom khami manga eina aja hithāda ungshung ngasakda, rai mangāli masotmi khangarum samphangda khalei saikorala, hiwui vangla kachungkha ringphāi. Mashit manolāk eina pamchinglu. Khangarum akhawuili okthuirumchinglu. Khikhala Khristali mangakaialu. Ngakaishāra. Khrista atang sāhaokada, akha sāhaokada, Khrista chi akha chili ngarumlaga okthuichinglu kaji hi hānglaga tanghaora. Seihā sāmihaoga. Sokhami milaga hina katang sāhaora. Varivara ningshihaira kho. Pung atam hi nana ithumli khamong shokhami alungli, Prohowui manglāna rākasatmida, rāngarummida, ithum chānphei ngarumkahai, khararchan sāngarumkahai, kasat sāngarumkahai, masotmi ngarumkahai saikora, Proho nawui ningyāng khaung ngasā ngasakmilu. Iwui nao, Nungshong Khullen Baptist Church, Proho manglāli machamhailāk aranu. Manglāli kakahao chungmeida shokranu. Okathuiwui lan mavātngasakmilāk alu. Khao chipemsangmichinglu. Chum puting eina pamngasakshonlu. Michā kathei, mimang kathei, mishai khangaiya, saikhalama church ngasāda Prohowui wungramli, sharuk kakhuili, khayā kakā church ngasāchingranu. Proho okathuiwui masi masā, mikumowui makaphā makhayā, chipeewui marei marā china, church hi nawui mingli lingkakahaiya church hi, kaikakhavai sāda leiya jiakha, Proho Jishuwui ming kasing hi eina katāvali khuithuimihaida, Varivara, chingri eina okathui church ngasāchingranu kaji. Choithar Baptist Church member saikorawui mayuk eina, huikhami ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda Nungshong Khullen Baptist Church li member saikorali sokhamina. Amen. Ma pastor sāhaoda achingli nganinghaorali. Khikhala ina dialogue eina khayāshi phalungki kaji Nungshong Khullenwui yaokahoma. Ajawui Platinum Jubilee wui chief guest, matuimibing, kala Platinum wui program committee bing, Veikhangwui organization hi ithumna semkakāna jihaoda, chiwui vang eina hikathā atam kachā ilila samphang khangasak chiwui vang kachungkha ningshida lei. Mataimeikapta Kasā Akhavali ningshimida lei. Ajawui moderator bing, ina ajawui atam ili mihaoda, i atam hi hiyākha kaji program chili mazangthuda, thāda, tarākhala matuivāpaida leida khui. Tarākhala hāngkhangai lei, Nungshongliva. Maramva, khongnai ram sāhaida kharing kharak ithum theingaroka. Nungshongwuili ina arui Bible la masingma, Bible la mapamna iva. Nungshongli ina Bible tui matuisi jiakha, i ashama hi kayāng hi matāpaimara. Ya, ngaphit thāhaira dei. Bible theiser kahai. Bible la achālakha eina pārāda. Ithumwui ngasoda itao David Long, Amei Ngam Long. Athumwui mangāli ina Bible wui tui matuipamda sākharek matāmarala kajina. Chiwui vang eina, iva Bible wui tui mamatuimara. Kha ina, Nungshong Khullen Baptist Church hili masotmingailāk kahai maram lei. I masotmingai. I, iram Choitharla shikhuisa. Aramwui Nungshong Khullen hi, iwui arui yaokahomana, ishiwui naona. Kha thālala anaomayarawui khamathā chila shikhuisa ishi. Bengali thai. Nungshong Khullen hi Bengali thai. Chān khangazekli, i aramwui chān khangazekli kāyangda. Tui matui kapam hi, awungana hithāra, hithāra dum, hithāsa, hithāsa da hānglala, sai, tsitsi. Shipamda. Yang eina yang. Yang eina matui kachamra. Group, group eina pamlaga, ngazek pamra. Laga chāchā hāngpamra. Nungshong akha powder onhaira da phaning jina. Laga ashama nga chithālaga kakupla naramwui kasor maningkho. Naramwui kakupla thāda aja aja thāda unghaoda. Laga phaptālāk eina pamsā. Chang, akhama khanao thangwui thili ngazekhailaga, cho, hangvabingna, kayābingna, church wui kathānabingna, o, hithā sāda tākahai chara rāselo, hithāda sāura ko kaji chili, phap makatā. Chān khangazek chili makazanga phap makatā, akha khanina. Ai, chi katharan ngazekda. Kachidala. Akha kalaga ngazekhai maningla. Na akha, makamlada hāngkhareoda, ngalāngda chili, hanunglaga, oi, sāda, ngazekhaira ko da. Luk sāda, akhon mashokla kajila. Rara sāvā kajila. Golden Jubilee li ground li hall semda. Chili hall semlaga, chili, kayā sā, Doctor Wellington ana matuida. Chieina Nungshongva arui hi kasat kasang hi, iwui mangāli kasat kasangbing hila, thāda, athumva zat kasai da phaptāda leida. Shirlāk eina matuida leida. Da, aja hiva nganā khangai, hili matui kapam hi nganā khangai maningmana wo. Ishāni, inaongalāva, izarva, li, ya, chānaola mangkhui khavai, kasā khavai da. Honchingching eina ngayur pam khangai, thangkhamangda. Hili langpongda, ngashun pongda, hili tuknalaga ithumna matui pamlaga, hāngpamlala, alungli zangki kaji maningda. Aruila ningraklāk haira. Chang, ningraklāk haira. Theiya. Ila paracha akha sāda, ila theiya. Chieina, hi, ina hāngkhangai pava. Doctor Wellington na matuida. Hall chili, kuimareida bench nao haimihaida. Alungli ithumwui, matangwui ana sangmihailaga kayā sāmila haida. Chieina ithum kāserlaga kāpam chi ithumla ila kaiwo. Chili Doctor Mingthingna hāngda. Ya, ithumwui Golden Jubilee, Nungshong Khullenwui Golden Jubilee ya, ngalāsha kazāwui seithai da thāli. Da hāngda, kuimareida pamamo. Alung chi achu. Nungshongwui ava avābing kha khipākha meeting marākā kajina. Chang, ina arui hili yangda kha, arui hiya Nungshongwui mibing kha zangda leiwo. Reisangda lei, haksangda lei, mashāsangda lei. Golden Jubilee mayonkahaiwui thili, hithāda horzakda pamsāsi chiya. Oh, baptism sāluilu. Thāda ngathānhaolu da hāngra. Kha haksang reisangda lei. Nungshong hi haksang reisangda lei. Kala chān khangazekli Bengali thālala, Bengali pashiva manganāngarokmana jida. Achichā, achichāwui kaphaning chi hānga jida. Laga phaptāi ji. Chieina ngaraichai. To, aram hi, ithumwui shikhui kapai, tamkhui kapai, khu exemplary, khu akhana. Ithum shikhuisa, tamkhuisa, Bible li hānghai, ngamalo, ngananglo, kazing mathangngasaklo, zimik matunngasaklo, kaji hi nungshonglāka. Ya? Nganangda, sāla makhuimada. Tui chakashishila tui khalākda aram tui hi, aram hi. O, kacholla kacholākda. Ithum sākaphāli, kakāli, ya, wona, pamkahaila da ngahān jina. Chieina, ya, mai, aya, chihuili tarta yanglaga, ya, chothaida aching samkhuikahaina. Chi, ana, aya, chihuili tar, vākhayang mavākhayang chi mahāngsi chi, Maiya, chothaida ngasāmei ji. E, khikhala masālaga khi chotra khala da. Ithum chi phaningki jila. Kha, chithāi, aramva, Nungshong Khullenva, aruili maKhullenbing. Ithum ina kahāng hi tamkhuisei. Khullenbingwui vang makhanamra. Nungshongwui vang makhanamana. Kha aramva theibing kahaina. Theivāser kahaina. Ithum kharābing hi tamkhuisei. Kachiwui vang eina i hi hāngkhangaina. Kaja phaptālāk kahaiya, khu, mi sāhaoda chiwui vang eina, ashiva chān ngazekli, pangli thāda ngazeklala, akhamava, kupkahaiwui chiliva, makailuimana. Kakhane chiwui vang eina i masotmingai. Kakhaneli, Jubilee mayon theilāk kahai Nungshong Khullen da. Aramwui, Nungshong Khullenwui, Diamond Jubilee wui program chi ina mahānglala, naram Khullennaobing theiser leira. Program chili kashoi khalang, mungkashung mavākashung tarākha zangdala. Mazang. Halala, makhon zārmada. Iram Choithar shi jiya. Hait. Kachiwui khala. Nongmeina kapngarokra. Kachangkhat tuina. Kha Jubilee mayonlaga, mayon theilāk kahai church akhana wo. Chiwui vang eina iva, adang ojāva gaharhaira. Iva aramliva hikathā kharing kharak hiwui vang eina iva songaina haida. Ya, ili program chi ina pālaga, pākakhui eina, o, atam chānhaira hi. Aramli ina, Joseph ina khi, kachiwui atamli matuira khala. Kha achi hi, ina aramli masotmi phalungra. Masotmingailāk kahaiya. Iwuili thumkahai ina tamkhuikahai, aramwui eina ina tamkhuikahai, shikhuikahai leida lei kajiwui vang eina, kha kasāna, Jubilee mayon theilāk kahai church na. Tangkhulwui church bingva Jubilee mamayon theimkho. Ngalungli aming kapisanglaga, titai chi kahai chi ngalung shaokhai ngarokho. Kha Nungshongva chikathā church maningmakho. Chiwui vang eina arui rāzangda khalei yaokahomabingla nathumla tamkhuilu. Nungshong Khullenwui acham aram chi ina kahāng hi kachangkhat kahāngna. I masorsanglākmana. Maramva ishāvā pastor sāhaida i makapikmana. Iva makapikmana. Chi horzak kahai kahāngna. Atam hi ai iva aja matuivāngaida leifuiwa. Chieina ithumwui ina hāngkhangai pava, Nungshong Khullennaobing, hikathā acham aram, asak avat, kala kayākha kasā hi naramli, naramwui asak avat, acham aram hi, hi ithumwui Hongnai ramli nathumna, nashina hithāda ringchitheida khalei hi ithumwui vang exemplary sālāk kahaiya church khuna da ya sāmbi. Yo, hipa ram hi sālam khuimkho. Oh, hipa ram hi chang sālam khuimde. Aramnaobing hi shine, zizive jikahai chiya compromise masāpai. Kala aramli chang, ishāmei aram mawon sāthuihaira. Ishāmeina hāngkahai akha lei. Ishāmei Horleina hāngkahai akha lei. Nungshongwui alungli chān khangazekli vāzanglaga Nungshong khararnao akhana thui matuitā kahai hiya Kokluili kasā theinailaga, mathālāk eina apāng eina, khayā sākhuilaga, amlili takta maleisangkahai kathāna. Chiwui thiliva matuisangkhavai, khayā sākhavai, chak kamlei lumkho, kahāng. Ina chiwui vang eina, naramwui hikathā sakmatailāk kahai atam hi khami hili, ina matuiki kaji hi, iva tharinglāka, ngacheelāka. Ina kahāng hili mavākashung leisālala, nathumna chipemsanghaolu. Chang? Mavākashung khalei chi, nathumna chipemsanghaolu. Ina hāngkhangai maram chi, hiwui vang eina Nungshong Khullenli ina masotmingailāka. Hikathā kharing kharak asak avat saikora hiwui vang eina ina naramli khayāshi chingra. Kha, ara naramli hāngkhangai akha lei. Crusade, Veikhang Baptist Fellowship wui crusade chi achakum hili ungtaiwo. Sunday thang hi meeting kaiwo. Nga kathem thangkhamei sorkhangasai shokkahai ram hi. Chang? Khanuithotda lairik kathem sorkhangasai shokhaira de. Ai, naram mathemmada jisi jiya. Ya. Na khi tamkhui kahai mida. Naramli doctor leila, naramli doctorate zangphang kahai, khayā sākahai, PhD khayā sākahai mi leila. Iram engineer, oi da kupkahai. Na, naram khi da kahar de. Kha, chithāda leihailaga church wui hi, ya, Rockson na church secretary sāsaiwo. Chiwui atam chili. Chieina ana church wui ngathorwui Sunday ngathorwui tithes report chi khamina wo. Hiyākha reisangkahai, pheomi theilāk kahai, khokkha sā theilāk kahai church wui member hi lupā 5,000 mang kaiwo. Ma, record li yangmilu. I makapikmana. Chang, lupā 5,000 mang kaiwo. Chichang chi chimthāsei. Chang, chichang chi, nawui pheisā maningmana. Vareshi sāda, Vareshi sākahaiya na i, Varena lokhui kahai ithum hiya, samkaphang katonga hi Varivarana khamina. Lupā 10li lupā 1 chi Varivarawui pheisā ko, nana khami maning ko. Mi phalungki kajina. Da mi phalungki kaji pheisā chi mayapzāsei. Chichanga yapkazā mi zangda lei. Nungshong Khullenwui mibing. Chichang chiya, ithum kharābingnala chipa chiya. I, chisei. Hithāda saklāk kahai atam, hithāda khami hiwui vang ningshi kachangkhat haira, iva khangateila mamatuitheimana, Bible la matamthuda, Bible ina akha khani pākhui kahai chila, naramnava achālakha eina hāngpamching kaji verse na. Chieina, chipa chi, iya, O Joseph themkhare. Chivai, Bible mahāngshoklākluiya kai. Yamsālākluiya kai. Kha ithum Jubilee mayon theilāk eina naram mayon rāching kahaiya, sākasailāk kahaiya ram sāhaoda, chiwui vang eina, aja 26 years kākahaiya Jubilee khamayon hi eina naram haksang reisangmeiranu Veikhang Baptist Fellowship wui mathun eina ina chi hāngkhangaina, hi eina ngasoda. Aruiwui, naramwui zingkum hiya, 76 years hiya, amei Tharlongwui zingkumwui kayāna. Tui akachanga khamatui, makakapika atam ko. Horchak kahai sāki kaji ko. Chang, ma, hi zingkum hi 76 years, hiwui alungli okthui kahaibing, hibing hiya. 70 to 76, 78, shuya lungli okthuikahai mibing hi makapikpaimana kho. Chang, naramma makapikpailuimara kho, naram church ya. Chang, yang akachang tui matuiki kajina. Ara iram kathā hi centenary nganaihaila rarpap phokhaoki kajina. Naramma akachang tui kya sāki kajina. Ningshilāk haira, thāda ina hāngkhangai, kala kya sāngai, masot mikhangai chi, thāda mikahaina. Khalemana mikahaina. Cho ningshilāk haira. Ningshilāk haira, arui kasak sangmikahai ojā ngarābingli ningshinaira, ithumli sokhami atam ngasaklāk haira, chili langmeida ithumli ringphālāk eina, iramwui kashok kazang, iramwui zatkhanā lam mathālāk eina theida, mathālāk eina hāngmikahai chiwui vang ningshinaira, iramnaobingnala khamathā chi khuisanglaga mathāmeida ithum okthui vārumsa, otsak vārumsa kaji hāngngaiya. Aran yorlabingli pāngran khami hi atam khuikāsa, kala hili phonda sokhami hi local, ithumwui leikashiya local pastor Ngamshang N Kashungna khuikāmiranu, kala ningkashi tui hi LAW Wungnaoshang, Treasurer Planning Committee, Platinum Jubilee hi mathang mathang rākhuimiranu. Ishiwui, aruiwui speaker bing jihaole, speaker bing ngachaili, Veikhang Baptist Fellowship wui President Samai Joseph na, mana matuihaida yaruibing yorlabing kazipda khalei nathum saikora, arui khamana samphang haira. Aja ishiwui Platinum Jubilee hili, hi item tarākha khaishokakha kasāna. Khaikashokwui hiwui alungli, yorlabing hili, matailāk einala, ashili athumli important mida ithum sanction na kasāna. Kala athum einala ithum expect teokha kasāna. Da chithākhamei eina ithumwui pāngranna lo kateokha ngarānhaidalei, athum einala, ithumnala. Athumva, ithumva lupā 10wui khami da, athumva lupā 500 mihaira, da ishi church na tongkahaina. Da nathumbingli tarākha ningshidalei. Nathumli arui apong khani eina mira, blanket nao akha, langmeida sāmli makha, da khare first li, ithumwui blanket hi mifara, chiwuithuili sāpava hivak hi minaora, kayāngli. Chieina blanket samphang khareoda, ishi munghaora, iram munghaora, machilo, hili phāzālaga aja ngayāla, hili phāzālaga akhama lungthola phāzāsa, ithum khokkha yangkha sālaga sāsa, kaji hi hānghaina. Rimeikapta aja aruila 76 Platinum Jubilee, post platinum samkaphang hi, hili ithumna ringkaphā sāda, yorlabingwui, ishiwui founder bingwui naongarābingli ina akshida introduce sāmi, thāda nganingsangngai. Ishi yorlabingwui eina kala mayarnaobingla founder bingwui naongarā arāzābing. Amei ningthala zanghaira. Ishi founder bing, awo Avākhara Fasingna, awo Khikhalana, awo Lingamna, chieina Avākhara Rashangaina. Athumwui naongarābing, arāzābing hina. Ocho, ningshilāk haira, nathum saikorali. Chieina yorlabing, khu kateili, jat kateili, thāda fuvākahaibing, nathum saikora, yorlabing, nagara, nanaongarābing, rāzangkhami vang nathumli ringkaphā hi phongshokdalei. Ringkaphā hi phongkashok eina nathum yorlabing mang akshida nganingkāmilu. Yorla katonga. Yorlabing mang eina. Yorlabing mang eina. Yaruina pāng themilu. Ningshihaira. Yorlali ngasongda, agahara, naongarābing, arāzā kazangda, athumbingli nganingkāmilu. Agahara ngarābing, arāzābing, nathumna ungkhami vang, nathumli, nathumna ungkhami vang, nathumwui apreiva ngarāna nathumli mataimeitai leishira, leikashi chi mataisangda nathumwui mirin kharing kharang ringphāmeilu, ningshilāk haira. Ara ina presentation mikakā hi aming avāva eina pāra, kha hi handover kasā hi akhum mi kathumna mi ngasangngai. Hi ina thāda ina create sākhuina. Ishi pastor na mikāra, chithāli ishiwui chairman na mira, chithāli arui ishiwui souvenir release sākhamiya, ishi ira Doctor Soringamna mikāra. Khareli ishi pastor na hivak rāmida rānganingmiranu, mathang mathangli ina aming pāra, chiwui chi line na thāda rāmanu atam makhuikhavai. C Pamleiphi, New Canaan. A marāsālala awui shimkhurna rākhuimilu. C Pamleiphi, C Pamleiphi. Hivak rākhuimilu mangāli hili, oh, hili kālaga. Tik sāmanra. Oh, hili mathang thandu. C Pamleiphi, chiwui kakhaneli A P Rosling, Chireti sāmanlu. Kakathumali Mungreiphi Kasar. A P Rosling pana Maone, Mungreiphina Kasar, arui Sharkarphung. Awui mihaolu. Rosling, A P Rosling wui. Shimkhur theisānaobing akhana khuimihaolu. Rosling. Chieina Mungreiphi Kasar, Sharkarphung. Luiyaola chithāli. Luiyaola. Loikhala tai loikhala li bai. Kayāngli pamda lei. Ana kum Rosling. Ar kakathumli Mungreiphi Kasar. Mungreiphi Kasar. Ashi shimkhurbing. Mungreiphi Kasar maleimala? Ha, maleimala arui? Ani yo, Luiyaola rākhuimilu. Chiwui thili Y R Ungkui, Hungpung. Y R Ungkui. Ai va kala, khem sam. Thang kalu. Ya, thang kalu. Na thang kalu. Y R Ungkui. Leishichon Shimrah, Viewland Ukhrul, chiwui thili. To. Ningshihaira ani ungkhami vang. Ha, khipāni, khipāni. Leishichon eina Ungkui. Okay. Oh, Leishichon eina. Mungreiphiwui chi mihaolu anili. Chieina, ar Chansita Awungshi, A P Changa ana. A P Chansita Changa ne. Hivak rākhuimilu chiwui thili. Ningreila Shinglai, Litan, Apong. Achei. Achei Ningreila. Achana, achei Tina la mithaolu. Achei Tina sāriao. Che Ningreiwan. Che Ningreiwan Kapui. Che Ningreiwan Kapui. Chiwui thili K S Pamreichon. Che Ningreiwan K S Pamreichon, chong. Che Ningreiwan. Che Ningreiwan K S Pamreichon. K S Pamreichon. K S Pamreichon makāda leimala? Shimkhurbingna kathak eina thāda kasā minglu ningshilāng. K S Pamreichon, chieina Y L Ramyaila, Ramyaila Kachiphung. Y L Ramyaila. Ata rāyila va. Ata rāyila va. Y L Ramyaila, Ramyaila. Arui makāda leimala? Ashi shimkhur maleimala arui? Next li, Y L Khutingla, Kachingphung, nana khun ali khanini chi mihaolu. Y L Ramyaila, Y L Khutingla ni khani chi mihaolu. Khanini chi mihaolu ali. Chieina Pamreiphi Kasar, Nungpi Khullen. Pamreiphi chong, ma, Pamreiphi ma, Nungpili vākhalei ni chi. Mahala Rungshung, Arutolai village. Achei Mahala. Chieina Philachon M, Arik Senapati. Nani chieina khuimihaolu. Phela John. Chieina Liaphi Hungyo, Punge village. Liaphi Hungyo, Punge village. A.S. Simtharla, Ningthi village. A.S. Ningtharla, Ningthi village. Alice Muinao, Ngaingu village. Mashāwui chi khuimingaroklu kasā, kashapa eina tangda, nathumwui azak khamathā chila kha chitheifalo. Oh, ningshire. Ringphawon Kasar Shangshak. Ringphawon Kasar Shangshak. Khayuiwon ZS. Ringphawon, alo, rāmilu. Chieina Khayuiwon ZS, Kazingphung, John Mila, Phungcham. Ringphawon Kasar Shangshak. Khayuiwon ZS chong, ana Kazingphung. John Mila, awuila, ara John Mila awui chila mihaolu. John Mila ZS. Ha, kaji, kaji. Da athumna kakapiwon, Ningrengwon chong. Da hiwui athuishida. Ina. Ma, khamsan chong. Chieina, Tuishimla, Khangkhui Khunou, J. Liawon, Khonglo jihaida chong. Khonglo jiakha kathāla. Tuishimla, ZS Khangkhui, J. Liawon, Khonglo, J. Liawon. J. Liawon. LAW Tuila, Nungshong Khunou. Achon Tuila. Chiwui thili Leishimi, J. Leishimi, Choithar. LAW Tuila, Nungshong Khunou, J. Leishimi, chiwui thili YR Wontim, Hungpung Tungrei. Shaire, YR Wontim, Wontim chao. Wontim. Nana khi, ha, na khipā? Khipāna? Ha, ha. Ina chi YR Wontim chine. Wontim chao. J, okay. Laga J. Tammila. J. Tammila. J. Tammila. Khuimihaolu. Chiwui thili ZS Wonreila. Wonreila, Nungshong Khunou, chiwui thili Esther Kasar of Kachiphung. Esther Kasar, Kachiphung. John Esther. Chieina Runmila Kasar, Khangkhui Khullen. Runmila Kasar. Runmila Kasar. Chieina Runmila, Runmila. Ngathingkhui Tungshang Langtang. Aruiwui kha, ojā Ngathingkhuina, hiva rākhuimilu. Ngathingkhui Tungshang Langtangwui eina, athang theiwo. Chi shimkhurna akhana rākhuimihaolu cho. Ishi ram mung malemla. Ai, space lei pe. One space ina theida lei. Mancho. Ai, ina theida lei chi. Arui, awui hi, nana comment amei ramyonna khuimilu. Amei ramyonna khuimihaolu. Ojā Ngathingkhui Tungshangwui hi amei ramyonna khuimisāhaolu. Ma khuimihaolu. ZS Ningwonla Khangkhui Khullen. John Ningwonlana khuimihaolu. LM Mingyaola Paoyi. Chiwui thili LM Mingyaola, LM Asopemphi Shangshak. Mingyaola, Paoyi, next LM Arik Sopemphi. LM LM Tamsemthiwui na khuimilu, Tamsemthi. Acha te. Acha Sopemphiwui chang, Sopem, acha Tamsemphila. Kha Tamsemphing rāda lei chang. Acha Tamsemphing rā, kha Tamsemphing rākhuimilu. Mai. Kachāna khuilu. Ngam. Ara ishiwui Platinum Jubilee wui President, Ojā Ngamrang Shangna mihaora. Tamsingphing. Ara next chapter vāhaira chi. Mi shinaola yongkhami pai dong. LAW Suisaphi Lampui. LAW Priscilla Sharkaphung. Mathang mathang rākhuimilu. Chieina, thāla khamsang, hi pa hi. LAW Suisaphi, LAW Priscilla. Priscilla la khuimiki la. Minga. J Mingyaola. Mingyaola Shokvao. Mingyaola Shokvao. J Pamleiphi Shangshakpi. Ani khanina rākhuimilu. Mingyaola. J Mingyaola. J Pamleiphi Shangshakpi. Shangshakpi. Shiyang Ningtharla. J Ningtharlana. Shiyang Ningtharla. Shiyang Tharawan. C Alungphi. Himina. Ache Ningtharlana rākhuimilu. Shiyang Tharawan, ani Alungphi. J Luimaola. J Luimaola, AP Ningmiwan, Mingkapui. Ma, ma. J Mingwanla. Luimaola chang. AP Ningwanla. AP Ningmiwan chine. AP Ningmiwan ara. AP Ningmiwan Kapui. AP Ningmiwan Kapui. Ha. Kha thang chi khampi jila. J Ningreiwan chim chang. Ban chang. Ban khampi ne. Acha, acha. Slide, na kha khabata. Thupe ja. Okay, okay, thao ka nui thao. Kha, J Ningreiwan Khampi. J Ningreiwan Khampi. Him shunghai chi. Ma, shunghai na chang. Cho khuimilu, ningshinaire, thank you, thank you, chang. C Kangreila. C Kangreila, Nungshong Khullen. LM Mayowan, Sirarakhong. C Kangreila. LM Mayowan, Sharkarphung. Arui khila Sirarakhong. Mthin. Yes. Te athumna sai. Yes, also. Nima. LM Remichon Nungpi. Remichon Nungpi, LM Shimreiwan Kamchong. Khipāwui, Remichon. LM Shimreiwan Kamchong. Chieina LM Somila. Mistake sāpai shini chili chang. Somila, John Somila. Valley Rose, chu next li, Valley Rose Maku, LM Valley Rose. Chu chili, Vaongamphi Maku, Valley Rose, Valley Rose, chang. LM Vaongamphi Maku, Vaongamphi. LM Hormichon Ronshak, Hormichon Ronchak. Hormichon Ronchak chong. Ungpamphi Lamlai. Hormichon chong. Hormichon. Oh, Ungpamphi ale chang. Ungpamphi. Worsorin. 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 Khila hi tuinem jila. Nana chang, Worsorin chang. Worsorin, KS Worsorin. Teinem china, Teinem. Msophi. Msophi na khuimila, Msophi chang. Msophi, makachāna khuilo. Timva porai na khong nei. C Yangshi, Nungshong Khullen. C Yangshi. J Joelis. Awo Yangshi athang kathei thai. Awo Yangshi. Na kalu. J Joelis. Joelis na ready sāmilo. Ungre John. Phangya ZS. Next li. Ai, sho, sho hi. Sho kili hi. Joelis. Thāda kal. Ai, thāla ina mark sāhaora, mark sāhaora, khanini mark sāhaora, mark sāhaira. KS, arui kha Tarewan, CI Khullen. KS Tarewan, CI Khullen, chiwui thili, Ngamshawan Kasar Khangkhui Khuno. Thāda khui miao, thāda miao, miao. Cho, Tarewan. Arui Tarewan. CI cho. KS Mairephi, Changa. J Martha, Nungshong Khullen. Mairephi. Chiwuili J Martha. Mairephi chong. J Martha. Laga Timrewan, Nungshong Khullen. Timrewan, Nungshong Khullen. KS Miriam, Nungshong Khullen. Timrewan, KS Miriam. LM Rose. Lungshang jate. Kya, kita. Lungshang. LM Rose. LM Rose. Poso. Rose. Alungwan, Ashang Khullen. Alungwan le mi thao. Nima, Alungwan la. LM Thingrephi. Thingrephi. LM Ringshila. Khangkhui Phungcham. Phungthar. Ringshila. LM Ringshila Khangkhui Phungthar. Hi ku phai. Na, pai thao. Ringshila chu khuila. LM Soshinla. LM Soshinla Nungshong Khullen. Sana, Yaoreila Kasar, Khangkhui Khuno. Yaoreila Kasar, Khangkhui Khuno. Chiwui thili Vastina. Yaoreila, ana Vastina jong. Ara next, third chapter pali ishi, chapter kathongli, ishi Doctor Soreng achi souvenir khalak mipana, ana miranu. Ina mathang thangna pāmishitra. KS Ningpamla, silent. KS Wonmichon, Chatong. Ningpamla, Wonmichon, Yangmila. Nathumna mathang thangna. Ningpamla. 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 Wonmichon, Wonmichon bai phala. Wonmichon, mer jong. Chan, KS Yangmila. Yangmila thili LM Philasing, Khongchel. Khongchel pa chi ishi yarnaone. Rālu. Khongchel. Vongchel. Thāda thola sārmei. Ana ili kateokha rarmei. Achakpa ina rarmei kahai tuine. Ili rarlāk eina khuikahaina mi hi. S John re John. Lungpi jila, Langli jine. S John re John, Langli. Chithili S Ungyo, Ungnaoyo, Nungshong Khullen. John re John chang, S John re John chang. Acha ama hon yalu khamul. Chao. Amei Ungnaoyo khuimiao. Khani miao. Chang LM Shimre John. LM Shimre John. Pe. Chieina KS Luimaola Khangkhui Khuno. Luimaola Khangkhui Khuno. Shimre John. Luimaola. Luimaola Khangkhui Khuno. Luimaola. KS Ripangla Khangkhui Khuno. Ripangla chang, nan chang. Ripangla. Luimaola Ripangla. Chieina J Lateola Khangkhui Khuno. Lateola, J Lateola Khangkhui Khuno. Shimi rāda leikha khuimihaolu, LAW Ungrephi, Nagaland. Dimapur shong mine chi. Lateola chang, Lateola. John Lateola. LNW Ungrephi. Ungrephi, Nagaland, Dimapur eina khungna hi, kapai maning hi. J Singthanla, Khangkhui Phungthar. Phungthar, J Ningtharla, Ningtharla jin jo. Chingthanla jin, Chingthanla. J Holela jite, Choithar. J Holela jite, te, kong le. J Holela jo. Choithar. Holela Choithar. S Ungrephi Ringui. S Ungrephi Ringui. J Honglela. J Honglela jo. Chieina S Hongrephi Ringui. Chi ready sāmilu. Ringui. S Haorephi. Yaorephi jine, Ringui. Ringui village. Mazangla. Ashi shimkhur mibingna, thāda khuimihaolu. Aruiwui, ishi social worker, avāvana khuimihaolu, Ojā Louis na. LM Ningchawan, Poirao jine. LM Ningchawan Poirao. Jo, jo, jo. S Vangamla, chuthili. Nana kya khal. Ningchawan Poirao. Poirao jine. S Vangamla. S Vangamla le jo. Vangamla, yes. LM Yarmila, Nepal. Nepal jang. LC1 Horam, All Ungho, Wahong. LC1, KS Pemiwan, Chithung, Lempokhul. Lempokhul. Jo, jo, khuimi thao. Lempokhul jo. Laga Pachung. Pachung Vashung. Shangshak. Pachungna khuimino. Masham shaokhuilo. Hili KS Ungnaochon, Ungnaochon chine, Koso. Ungnaochon, KS Ungnaochon, Koso. Kosoli, ishi ningthou shuinaoda leira. Ha? Ma, khuimihaolu cho. KS Songamla Mungrei. Talui. Chieina Holngamphi, Holngamphi, Shimrapui, Holngamphi wui. Ali mihaolu ma. KS Ringyui, Saiza Ringyui, ishi Chonashinao. Ringyui Saiza, Greenland Ukhrul. Ringyui. C Horchonphi Kashung, Ukhrul. C Horchonphi Kashung. C Horchonphi Kashung. C Wonton Thingphei, Hungpung. Horchonphi Kashung, Ukhrul, chang, Ukhrul. Chang, Wonton, Wonton, Hungpung. Wonton, as awo somishi naongalāvana hi. LMW Wungreichon Vashum, Shangshak. As Wungreichon, Wungreichon. As Wungnaochon china wo. LAW Wungnaochon Vashum, Shangshak. As marāda leimala? Chiwui thili ZS Masophi Mapao. ZS Masophi Mapao. Ai thaknu. Sam sam. Chieina ZS Masophi, LAW Mungreiphi Choithar. Mungreiphi Choithar. Mungreiphi. Mungreiphi, chiwui thili LM Mercy Varam, Nungshang. Mercy. Mercy. C Apem. Ishāwo, Oshinao Pem. LM Shimrei. LM Ngushonwan Shimrei. Arui Tushar. Ngushonwan Shimrei Tushar jilei wo. Ngushonwan chang. I O sākahai da lei hi. O sāhaida i mapātheithura Ngushonwan chang. I Ngushonwan. Chepa Kahao. Dimapur. Shi Dimapur eina ne. Chepa Kahao. Arui, akhana khuimihaora. Chepa Kahao, Dimapur sāmano. Chipa chi ojing teta hai saolan, telang na ojing. Chiwui thili Kingson Choithar. Kingson Choithar. Kingson Choithar. Kingson Choithar. AP Tharmila, chiwui thili. Kingson Choithar. Kingson. Maleida leimala? Chiwui thili AP Tharmila. AP Tharmila, Nungshong Khullen. Hila rākhuimihaolu cho, mi akhana ta shimkhurna. Chi Achon Tharmila chang. Achon Tharmila kha, Kingson wui kathara Choithar. Na khuimihaolu cho. AP Priscilla Ramror, arui kha Shakarphung. AP Priscilla. AP Prisca Ramror. Prisca, Prisca. Na khuimihaolu. Chieina AP Remiwan Ramui. Remiwan wui chi. Ramui. AP Wisdom wui la ashui sāra chi. Wisdom. AP Wisdom chi awuina. Ramui. Remiwan wui mihaolu chao. Chao. Prisca, Remiwan, Wisdom ta kathum mihaolu. Arui khani vāse. Chieina TS Isaac Yurthing. Vashingtang, Hungpung. Hina khanaowa. VS Isaac, TS Isaac Yurthing. Kathum mihaolu. Thum. TS Isaac. As Isaac makal lemla Hungpung wui eina, Vashingtang. Chi phungshun ne khuimihaolu. Hina khanaowa ne. Thākha khuimihaolu. TS Isaac Yurthing ashi shimkhurna theisāna haimihaolu. Mathālāk eina haimihaolu. Ishiwui teolāk kahaiya. Teolāk kahaiya aman ne. Kha thālala. TS Kangre la kangkhui phunu. TS Kangre la. TS Kangre la jong. Kangre la jong. Kangkhui phunu jong. Kangkhui. As among jong ha. Among jong. Kangkhui khuno. KS Kangre la kangkhui khuno. Arui chang rākazangnei jiakha ana ashi mina rākhuimihaolu. Ningshire, ishi souvenir release sāmili. Nathum, nashi kathum, presentation khami, yaokhami vang, ningshilāk haire, teolāk kahaiya amount ne, amount wui ot ne, kha thālala, hi, nashāva, nashāvā, amei ngarā, apā ngarābingna nathumli khamiya present ne, hi khung eina, sānao atamli makhakashai eina, nawui shimkhur preikhar chinaongarā arāzā kala khamahaiya chingri kahaiwui alungli okthuiranu kaji hi Platinum Jubilee ishi Nungshong Khullen Church wui on behalf eina hi hāngshokna ningshire. Chānsam 31, tuizā 10. Kaphā preiva khipāna phākhuisapkhala, aman kasaka hiramokdali a sakmei. Arui ngashun atam hitharan, ithumwui leikashiya Yolabingli panglan kasā atam hi ithum khuikahaira. Ishi local hiwui Yola hi shākha makakashungda khaleina. Athang report athishurda shākha mati hina, apā mati hina ungrummida lei kaji hi samphanga. Ringphālāk kahaiya, kala ningyāng unglāk kahaiya program lāka. Aja hithāda ishiwui Yolabing hina ngatei ngatāda local hili phukasang, kala ayarli tākhamei ayar ngaleilila hithāda phuishoklaga, ithum local hiwui Nungshong Khullen Baptist Church wui mission akha sāda, kala ambassador akha sāda nathumna otram ngathāmida khalei, nathumna kaphā chānpao yaosangmida khalei chiwui vang, Nungshong Khullen Baptist Church wui mathun eina ringkaphā salam nathum saikorali mida lei. Kaphā preiva khipāna phākhuisapkhala, aman kasaka hiramokdali a sakmei kaji hi mamalailākla, gaharali, shimkhurli, kala nawui society li, nawui church li, nawui kha chili, yangsang katheiya, yangsang katheiva, kala ngarumda sākharumli kaphā otram ngathā katheiva avava ngasākhavai Varewui sokhami chi tāshungmilākranu. Preiva akha sāda khonzarda khalei, kha akha eina akha khonzarda khalei, shimkhur akha eina akha khonzarda khalei, khongnai akha eina akha machamna khuitheila leida khalei chili, pukrela akha sāda nathumna chamnamida, kha ching ngasakmilu, nawui society chingrihai ngasakmilu, nawui society, nawui church, nawui shimkhur chingrihai ngasakmilu kaji hi leikashiya ayarli phuishok kahaiya ava ngarābing, Yolabing saikorali yaokhom akha sāda ina chi hāngchiphunngaiya. Varena nathumwui mirin, nathumwui katungkakā kachivali somida, leikhayā, ringkhayā mirin ngasāsingranu kaji hi church wui mathun eina nathumli hāngkachiphunna. Ara ithum saikorana Yolabingli ina seihā sāmingaiya. Leikashiya Yola saikorana nathumna pamda khalei pam chiwui eina kha nganingkāmilu, ithum Varewui mingli seihā sāngarumsa. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, Nungshong Khullen Baptist Church nana lingkāmida, May 14, 1946 li, ithumwui khayāshi kapaiya ishāwo kathum, O Phuising, O Luingam, O Sangai, ashi kathumna Jishu Khrista hi iwui huikhamena da rahikda, Proholi khuisangda, aja athumna Proho kaship kasā khanglaga, Proho athumna thanshokmi kahai chiwui athei chi naongarā arui-azā kachungkhana mayāsangda, members tarākha mataisanghaira, nawui sokhami lungli Proho athei kachungkha matheida, Varivara aja leikashiya Nungshong Baptist Church wui members, Proho nawui mingli masotmingaira reo, nali khorumngaira reo, Proho hikathā nitrei hili rāzangda, kala nali masotmida, Varivara zimiksho hili ithum mangna ringphā maningla kha, leikashiya Ayarwui eina ungzangda khalei ojā ngarābing, kathānna kashura saikora ithum ngarumda, nali khokkha sāda masotmi ngarumda lei. Kasā Akhava Varivara nana somida, ram alung hili okthuida khalei Vara, nawui naongarābing, nana mayāsang ngasaklaga, aja nana mikahaiya shimpan rampan alung hili, Proho, Baptist Church hiwui eina makānshoklaga, phuishok kahaiya ishāni ngarā, ishāchon ngarā, izar ngarā, Proho, kha rampan ngatei ngateida athumna ashom haira, vāokthuihaira. Proho nawui sokhami lungli kaphā preiva akha sāda, church hiwui ambassador akha sāda, Proho, athumna vāshomda khalei, athumna vāzangda khalei shimkhur chili chingri kahai sokhami chi tāshungmida, Varivara, athumna okthuirumda khalei, athumna sakrumda khalei society ranu, church ranu, rampan saikorali na zangmida, athum vākazang eina sokhami kachungkha samphangda, ram chiwui vang reikasang hakkasang khuirā kapaiya nawui preiva avāva khangasā ngasakmilu. Nawui sokhami lungli nana thānmi, nana ngachonmida, thangkhamei awor chi ngarumsangmida, phasā khamathā ngarumsangmida, naongarā Proho nana naothei kachungkha samphangngasakda, athumwui mang eina kachungkha mayāsangda, ram reikasang, kha hakkasang, kala nawui church mataikasang khangasā ngasakmilu kaji hi arui atam hili seihā kasāna. Ningshiya, aja ungngarummida khalei yorla saikorali, hikathā Vareshiwui manglāwui nitrei hili sokhami khuiphunglaga, kachichāwui ramli hanungshap khavaila Proho nana pangshap ngarumsangmilāklu. Ningshi kachangkhatta, arui ngashun atam hitharan, hithāda ithum nawui mangāli yorlawui atam, athumli panglan kasā atam, ithum singkhangkha khuihaira. Nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Yorla saikorali, Vara nawui sokhami lungli, nali yangkāda, nali katheiya, nawui naongalāva, nawui naongarā khangasā ngasakmida, Proho nawui sokhami kachungkha samphangda, nawui wungram tekmatei khavaiya naongarā khangasā ngasakmilu kaji hi ithum saikorana akhon akha eina Proho nawui mingli pomi khangarumna. Jishuwui ming china rimeikapranu. Amen. Yarui chothaira, kha thālala arui service wui lung hili ithum ningshi tui akha khani manglala mangshok masāpaithuda atam hi khuiluishithaoki. Saikorana ina hāngchi mangrangla rimeikapta chothaira akshida nganingkalaga, sāsācho. Chothai. Pammilu. Khrista mingli arui session hiwui ithumwui souvenir khalāmi Doctor Sorengam, kala church wui yaokahoma, rāzangkahaiya yaokahomabing, delegates bing, yorlabing, saikora nathumli arui session hiwui alung hili ningshi tuikhur akha khani manglala hāngngaiya. Rimeithuida arui ithumwui souvenir khalāmi Doctor Sorengamli ningshi phongshokdalei. Khikhala chila church na saklāk eina kachihān chitharan anala mathān thuthup eina mayāmida aja ana souvenir khalākhami akha sāda mayākhami chivang alila church wui mathun eina ningshi masotmidalei. Awui mirin, awui shimkhur ringphā leiyāmeiranu kaji hāngchiphundalei. Kakhane sāda kasatsangmibing, ithumwui kharara Ojā Raringsui atam kasāngkha pastor sāzatlaga achākumwui eina ungsāmkahaina, athang hānghaira, church li sāngmeithuida pastor kasā chi ana. Anala khararnao akha sāda, former ex-pastor akha sāda ithumli ramnaowui condition li pei sālaga mathālāk eina satsangmihaira. Chivang ningshi, Ojā Raringshuilila okpaimeiranu, aruila kasāngkha ringda church vang na khalei eina ringkaphā ithum sāki kaji hāngluishitdalei. Kakhane sāda leikashiya Ojā Simon, Leishilāk eina ithumna hili zingkum shini sāda, zingkum shini ngasopam kasā pastor akhana. Ana hili thāda kasāngkha ramnaowui kasā khavā theilaga aja ana Lumfali pastor sālaga leida khalei atam hitharan, ithumna ex-pastor former bingli invite kasā tharan, ana mathān tutup eina preivali ngasolaga ungda khalei chivang ningshimida lei, kala ojāli hi eina ngasoda ithumna hithāda apologize sāngai kaji, ithumna wuklungliva nashi family li invite kasāna, kha ithumwui kha kapi chili, arui thāda ojāli thāda deacon jikahaina, ithum chivang nali regret sāi, chi kachangkhatta family katongali invite kasāna kaji hāngngai ojāli. Ana hili thāda iramwui kharing kharakli nihaolaga jokes eina ngasoda ana mathālāk eina ithumli, thāda Vareshi ningai shoklāk eina ana ithumli tamchithei kasatsang khami chivangla kachungkha ningshi. Kakathuma sāda Reverend N Hobson Rishing, Pastor, Choitha Baptist Church li ningshi kachungkha mingaida lei. Khiwuivang khala jilaga ayāla ana hili awui choir bingli thānkālaga awui masākapai khalei chivang ngayā tingzatda athang ana hāngkahai thāda, ngayā tingzatla ithumwui ningli marāluilapai kajina. Kha ana concern leilāk eina kayākha awui kasak leilala maphāzāla hili awui program hi fail masāmikhavai ana hili rāzangmida kayākha ana kasak tui matuisangmi kahai chivang ojālila ningshi kachungkha mida lei, nawui ministry mangā vāmiranu chi hāngchiphunda lei. Khamati sāda Amei Joseph Mashangva, President VBF. Matakhak kahaiya iya awui speech achina shākharena. Iramwui history khararchan mathei kasā, activities, habit, thāda character mathei kasā katonga chi, mathei khangkān, ramnao sāda ithumna theila mathei khangkān ramli mapamthukida, ana theimeikhar, ana khangaso ramnao kachungkha leihaokida ana hāngmi kahai chi indirectly, directly reflect to the village. Ithumwui ram hili reflect sālaga kahāngna. Chieina Amei Joseph lila hithāda hāngngai, nana VBF wui president akha sāda leilaga ithumwui vaikhang hila thāda Vareshiwui rinli reikasang haksang sāranu chi hāngchiphunda lei. Ningshihaira, kala khangateiteilila ningshimikhavai tarākha leiya, kha in overall ningshi chiva akhama ishiwui convener, chairman na mira, arui service wui, hiwui ningshi hi miki kajina. Nongmeikapta Jeorili leishi matailāk kahaiya yorlabing, ishāva ngarā Horan, ishā John ngarā Horan, izarva Horan, naongalāva Horanbing, nathum saikorali aja church, Nungshong Khullen Baptist Church, shimva ava avā chinaongarā saikorana, nathumna ram hiwui eina kala ram hili phasangla thāda, denomination khangateili vāsālala, nathumna aja cooperation leilāk eina ithumna invite kasā hili mapanlākla hithāda ungkhami vang kachungkha ningshiya. Theira ina mahānglala, nathum maungsāsi chi church hi makuinemhaoki kajina. Arui nganingkakā hili akhum kathum sālaga akhum khaniva yorlana puida lei. Nathum maungsāsi chiva makuinemhaora. Nathumwui expectation aja nashāva, nashāmei ngarā, apā ngarā, avā ngarāna chaka masāmirar sāmara, nathumwui expect, nathumna kachungkha khungmihaira. Ithum church, nathum arui thāda hānglāka, church ngazanlāk eina leida khaleina. Shilingla masangda hi 2010 li dedicate kasāna, till today. Shilingla masangrarna, aya hi renovate kasā hi 3 weeks ithum hili ot ungsāpam kahaina. Da aja nathumna teomeikha ngachonmi kahai, chieina church hi khangachei khuirāra kaji hi shitsang chaowa. Hi ithum khalattawui eina maningla, kha nathumna aja ngachonmi kahaina, nathum next after 1 year or 2 years kungli church hi kateokha ngachei kasang theira kaji mashoilākla samphangra. Chi nathumwui manga eina samphangki kajina. Chieina nathumna aja hithāda apam katāli pamsālala, ram hili pamsālala, ngalang atam yang pangshap shimānlaga khuishok kahai chi nathum vang tākhanar masāranu, kha Varena Nathumlila shimkhurli mataikhamei sokhami ngasāranu. Ithumna nathumli aming kapanni, family li kapanni, kha family kachung mungrarthura. Nathumna unglaga nathumwui gahar ngarā, naongarāli kala shimkhurbingli maringphālala, Nungshong Iram Baptist Church wui Jubilee ungzang, Platinum Jubilee ungzang ringphāya kaji salam unghāngmilu kaji ishi planning committee wui on behalf eina nathumli saklāk eina hi podalei. Nathumna maringphāmana da unghāngmiakha ithumla maringphāmara. Ithumwui makakashung kayākha lei, ayāwui ithumwui thāda arrangement lila nathumna theira, nathum maringphāda leimara. Kha ithum thāda katot, haida ithumwui mi shortage, manpower shortage la leihaowa. Chihaokida ithum nathumli, nathumwui satisfaction li mamirarthu kaji ithum fully admit sāya. Chivang nathum ngateida makhuimilu. Ithumna otram mikahai teolāk kahaina athang hānghaira. Khikha maningmana, nathum vangva nothing. Kha church nava saklāk eina machukla mishok kahaina. Ishi church mang maningla iramva thāda blanket hi ningchānglāka. Ina katheili Shanao Longwui kachikathā gift akha leila blanket sā, blanket sā. Ithum tarākha discuss sāya gift wui matangli chang. Khi sāsi jikhala Shanao Long, o Shanao women, yorlabingli khi misi jikhala kaji tarākha machuka, achakum 20 li mayonki kajina. Kha chilila seihā pāshila soap, athumna soap, soap, shanaobing vang soap jida. Seihā pāshila ithum khani kathum shida contact sāya, Shiruilila. Kha athumwui mararmara jihaowa. Chithāhaokida ithum khangateitei mavāla thāda shampat eina blanket thimi kahaina. Nathum leiser, kathālala hi saklāk eina khuimida memory sāda Iram Platinum Jubilee li ungzang memory na kaji, chi memory sāda saklāk eina khuimilu kaji nathumli hāngchiphunngaiya. Kala nathumna akhama apam hiwui eina ngathānhai sālala nathumwui leishi cooperation chi atam kachida milu kaji church wui on behalf eina nathum saikorali podalei. Chieina arui thāda, khangatei hili ina mavākashung mavākpai leisālala chivang pheomilu, kha akhama in all, overall, general ningshi thanks chiva ishiwui convener na program li zangkahaina, chi arui akhama ana mirara sāra, aruiva thāda i in service wui alungli ithumna singkakahaiwui alungli ina teomeikha ningshi phongshok sāna. Nathum saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira. Saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Arui chungkha ningshihaira, yorlabingli phangran sāmikahai committee kala ningkashi tui hāngmikahai treasurer li kachungkha ningshihaira. Ithum mangchang chaoranglaga ashama ngazinwui program kashen chitheimikei. Atamna pung 6 to 8. Choir seat hi Choir Choithar Baptist Church na pammi papamra. Haokaphok laa, laakui, haokaphok seihā sāmi L Katuingam, Head Deacon, Pangran Local Church, Vareitui pāmi, Women Secretary, NTNBA, masot laa, hanphut laa, paokaphā Reverend Doctor Thotreingam Chungva, Pastor, New Tusom Baptist Church, ana matuimira. Jubilee Secretary Report, Doctor Consol Zamreinao A Shimray, Secretary, Planning Committee, Platinum Jubilee, ana report hi mira. Ningkashi tui S Ngamreiwung, Chairman, Planning Committee, Platinum Jubilee, ana ningkashi tui hi mira. Kakup laali KKL number 563, kakup seihā, Pastor, Old Vahong Baptist Church, wui pastor na khuimira. Jubilee philan khangkāmi KKL number, seihā sāmi Pastor, Nungshong Khuno Baptist Church, philan khangtāmi Kuira C Phungshin, khangachang seihā sāmi Ngamshang N Kashung, Local Pastor. Hi ashama ngazinna, ashama ngazin atam chālāk eina haophok khavai sāsa kaji hāngngaiya. Ara kakup laali KKL number 58. Hi choir na thānda sāmiranu. Kakup seihāli Yangmaso Kasar, ex-pastor. Kakup seihā eina phonda chākhamangwui seihā hi sāmihaoranu, Yangmaso Kasar, ex-pastor na. Ithum saikorana nganingkalaga choir na thānmida K KKL number 58 hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Okathui, morei ramhangli ngasāntāda khaleiya Avā, he Proho, kazing kathang eina, kaphung kaphā, kahor mapān eina, saikora ngasāmā kashap chithāda, rao khangazan khangazan, kathem kashāng kathem, mangkhamda makhaila, saikora khalung kathei china kho. He Avā, nali ningshi kachangkhatta, Nungshong Khullen Baptist Church wui Proho Platinum Jubilee hon chieina kahon chi rāshung khangasaka, chi mathālāk eina, chamathei khangarok ringkaphā, ngasotnao kachiva sangphong ringkaphā, avaramli khung ringkaphā leishinai. Kayākha ringphā, kayākha leishi kaji ithum theikhui ngarok haira. Maina mayang sung ngarokda ringphāya. Sangphong ringphāya. Kapang masangngaimana kaji ithum sola sāchinga. Aja zimiksho, Proho, nawui mangāli, yorlabing na avāvawui shimli ungda, Proho avāva khaleina, naongarābingna avāva mangāli mailamlāk eina okthui chithāda, sāva sāva leiya da, hei thāda, church li, avaramli, avāvawui shimli khung eina, church na Proho mashivamlākla, anaongarābingli, avangarābingli, ayingarābingli, to pemsi pemtāda shaksa khami theilaga, ningshi changkhat kho. He Avā, mikumova, he Avā, malaihao kho. Kha nava, khamalai Vare maningmana da nana Hebrewli hānga. Chiwuivang eina, yorlabing saikorali, aja Platinum Jubilee khaung thāda, he Proho, kathi kasārna, shimkhur, preikhar naongarā saikorali kathi kasār marilākla, kharing shongfana, rishon rithaida, okkapai mirin mida, Centenary Jubilee lila, theirasi khavai, zingkum thumrā hangmati, Proho okkapai mirin, zingkum mataisangmilu. He Avā, church na lan kachungkha khuishokda, mashivamlākla, manglā ngatangkhui vaila zangda, mi kazā mi khamang mang eina mavaila, seihā khami saikora hi theilaga, he Avā, ningshi kaji yākha khamor mahāngrarmana. Chieina, he Proho, church li mi eina makatheiya thānabingli, yaokhamorna thānda, matakhak kahaiya, chumchuk kashapa, rekkasang, kathentang khamei, kashāng, awor, matakhak eina mataisangmilu, lanla mataisangmilu, thangthokha, thangchimikha, somilu. Chieina ngasoda, pongailāk haowa. Proho, Varivara, mi thingshak hamatina, choir bingna laa kasā, mashunri nirana laa sāda, kahāng chi, laa khon chi yanglaga, Joseph Baptist Church choir bing, ningshilāka, ningshilāka. Avā, Varivara yaron ngalā khamathābingna, laa kasā eina, ningkhamayung, mi saikorali, sāngaishonda, nganāngaishon chithāda, ningkhamayung laa eina ithum masotko mihaira. Yaron ngalā khamathā sāda, mirin risilala, ringphāla khayālu okthuida, Proho okthui mirin shongzang sāranu da, sokhami, komi ngailāk haowa. Ningshilāka saikora program, Avā, kathānna, Jishula saikora makhaila, Ningkhong Baptist Church saikora, member saikorali, sokhami mataisangda, thangkhamei mataisangda, Jubilee mayonkum sokhami chi mayākhuilaga, delegate mi saikora ngasoda, okthuida, ringphāli alāngla okthuida lei chi, pao ngayākhavai sāga, leishu chāma khuiphunglaga, program, Varivara, ichāra mahanungkhavaila, program ngarānpihaira, asham nguyan tangda ithum saikorali, nungkhavai pangshap miluishitlu. Saikora hi, sokhami, lukhamashan, tekhamatei, khayā kakā chi, church hili, makhuithuihailākla, haimichinglu. Arui ithum, service ngachangda, ayar shokhaoka, saikorana pammi haosanna, nawui mingna khuisāchingranu, Jishu mingna kapona. Amen. Ngarānmi sārda lei kho. Shimlila maungmilākla ara phāzaora kho. Nathumwui vang eina ithum shaipa kasā kho. Nathumwui vang chāchirchir eina sāmida khalei kho. Unghaoka, zathaoka, machipaima kho. Ava ngarai ithumna nathumli leikashi phazā ngarumphara kho. Ara phāzaora kho. Shaipabingna nathumwui vang katonga ngarānmida lei kho. Hello, hello. Leishiya Nungshong Khullen Baptist Church wui yolabing, nathumna arui church wui kayāngli khangarai miser sālu. Church na nathumwui vang hanyar teomeikha khangarānmihaida lei. Chieina khipākhanala makhuila zathaora chi masāmilu. Chieina leikashiya yolabing, nathum saikorana church kayāng chili khanganing miserlu. Church na teomeikha ngarānmikahai hanyar chi kha khuiphungla ungmiserlu kaji hi church wui machun eina kachat kasāna ningshilāk haira.